Maka geupeugah keu geutanyoe, sifeuet ghadab bèk na lam tuboh. Peue na, peue sifeuet ghadab? Bingkeng na peue na? Meuseu dah bak tajak lam peukan pih kan, meugidong ujong aki, tiep biôk bogong. Nyang ka laju masalah. Hei, peue hana pakèk mata? Talak na katueng teuh. Ladôm biôk meuki ngon dah. Hei, hana katuri lom. Ma hana katuri, Pak. Ah, hana katuri. Kok beungèh meunyo tapeugah hana turi nyan. Ikheuleueng ngon jih, katuri aju keudeh ipo keuh. Meunyo iduek sifeuet ghadab bak ureueng agam, hék ureueng inong, nyoe teupeugah cuntoh. Trok u rumoh tanyong keu lé ureueng inong, "Ka neuwoe ayah, eh?" "Gohlom." "Keujeuet meunan droe, mampu hana mata, hana mata keuh?" Pakon aneuk igob meuteue göt keudeh. Lam rumoh tangga meuteue ayah, eh, toe iniring yah, eh. Pakon teuteue tanyoe péng tapuwoe makanan tapuwoe aneuk jiôh tanyoe. Nyan ci neusadari droe. Lôn peugah tanyoe, péng dum, tapi hana bahagia. Aneuk keudeh lukôp moh ibloe, teuteue tanyoe. Bingkeng dulu. Itanyong lé awak inong, peue ban, awai uroe nyoe abang ah? Oh, awai, mampu kubalek lom. Ijak aneuk geuh, "Ayah, ayah, peue kah?" "Ayah, peue lom?" "Ipat ma keuh, keudeh jak. Bèk ka peukaru lôn teungoh hék." Nyan teungku, beulambeng jeuet taéh, hana paih nyoe. Igob ka hana péng, itanyong lambeng taéh makon péng, meudua lambeng. Pakon igob teungku meutuah? Eungkôt sabé ipuwoe biôh. Sabé ipuwoe, meuteungoh kilo tan trok. Pisang goreng lhèe krèk aneuk nam boh. Tapi lhèe krèk pisang goreng nyan na péng. Tapi aneuk lengket sajan teuh. Di ureueng inong pih hana babah geuh lah, hana lagèe reporter kan. Nyoe hai ma nyang na kueh ka neumiet nyang keu nyoe. Alhamdulillah ayah hai. Kadang na syedara tanyoe meunan tan keudeh teuingat. Nyang meunan ureueng inong kumdua sang-sang ditrom droe lé inong bak tapak nyang neucom. Bèk neutrön rumoh nyan. Meunan seubaliknya. Kon kira ureueng inong seutia watèe tanyoe teuga, seuhat, le péng. Nyan bang peunoh abang. Bang. Ka neuwoe bang. Nah, meuta-o pih. Ah, bapak tu lom pugon teuk bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ba'atsa fina Muhammadan khataman nabiyyin wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, alladzi arsala hadzar rasulal ummi rahmatan lil awwalin wal akhirin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mu'azzamu isma wa ma'na indallah wal muttaqin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihil hudatil mustabsirin. Amma ba'du, faqala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma nursilul mursalina illa mubasysyirina wa munzirin. Sadaqallahul azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la taj'al Allahumma la tada' fina syaqiyyan wa la mahruma. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana wal muslimin ila ahsanil ahwal. Mari sama-sama geutanyoe persembahkan puji beserta syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Taala, di mana bak malam nyoe di sinoe di gampông nyoe, di gampông Teunom nyoe, geutanyoe meusapat untuk sama-sama tapeuramé, tapeuseumarak Syiar Islam dengan agenda dakwah dalam rangka peringatan Maulid Nabi yang mulia. Mudah-mudahan malaikat menyaksikan dan pula mereka mencatat kebajikan geutanyoe malam nyoe. Teuntée saja malaikat hana peunah tuwoe, neutuléh nyang gét, demikian pula na malaikat nyang meucatat peue mantong nyang teukeureuja lé geutanyoe nyang tidak terpuji, untuk kemudian singoh geusoal oleh Allah di akhirat. Maka hadirin yang berbahagia, marilah beu le nyang gét takeureuja masa lam donya, supaya mangat glah geutanyoe singoh di akhirat atawa bak Allah Subhanahu wa Taala. Salat masalam untuk Nabi yang mulia, nyang geutanyoe gaséh, geutanyoe sayang. Teuntée saja leubeh that gaséh Nabi keu geutanyoe umat. Leubeh that sayang Nabi keupada umat. Gaséh sayang geutanyoe keupada Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak seberapa dibandingkan kecintaan beliau kepada umatnya. Makanya, kebalikan daripada nyan, geutanyoe wajib mencintai beliau. Bukan hanya mencintai nama Muhammad, tapi juga mencintai buet Nabi. Mencintai sosok Nabi dan apa yang menjadi perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga nyan merupakan ketentuan keimanan yang dipeugah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam saboh hadis, Rasulullah menyatakan, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Gohlom geukira sempurna iman geutanyoe nyoe mandum. Gohlom geukira sempurna iman seseorang kamu, sehingga geutanyoe nyoe mandum mencintai Nabi leubeh daripada cinta keudroe teuh. Tanyoe beumampu mengalahkan diri kita dibanding kecintaan kepada Rasulullah. Demikian kepada leubeh cinta keu Nabi daripada ureuëng syik geutanyoe. Demikian pula leubeh cinta keu Nabi daripada anak-anak kita semuanya. Wan nasi ajma'in, dan pula kepada manusia pada umumnya. Jadi, bina ureuëng nyang pernah tagaséh, tasayang, tacinta dalam donya nyoe, prioritas cinta geutanyoe untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu mesti. Sehingga malam nyoe, nyoe tatunjukkan lé geutanyoe bahwa tanda-tanda cinta keu Nabi malam nyoe tapeunyata lé geutanyoe. Tahadiri acara nyoe dengan penuh semangat dorongan keimanan, bukan dengan yang lain-lain, tapi betul-betul karena Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan Allah akan bayar di sini, artinya di dunia ini dan juga di akhirat singoh, geubayeue oleh Allah dengan bayaran yang sangat luar biasa. Hadirin yang berbahagia, selanjutnya tanyoe sabe meuseulaweuet saleuem keu Rasulullah. Barusan geutanyoe tadong sama-sama tabaca seulaweuet kepada Rasulullah setiap saat. Apalagi nama Muhammad disebutkan orang. Muhammad yang maksudnya Nabi, nyang beuna. Asai meuceukeut keu Muhammad, Muhammad yang Nabi, itu layaknya kita sambung dengan salawat kepada beliau. Peulom lheueh seumayang, istighfar, seulaweuet keu Nabi, kon meusti lhée goe. Tapi rata-rata geutanyoe bileueng lhée goe meunyoe tanyoe hana leubeh. Lhée ka jeuet. Sang meunyoe roh peuet ganjé, padahai peuet geunap. Ha, meunyoe roh peuet, ikira lé masyarakat, Teungku Imum tuwoe bunoe, roh peuet goe seulaweuet. Nyan, padahai beu le seulaweuet. Meunyoe tabandeng sigoe bandeng 110. Sigoe tameuseulaweuet keu Nabi, Allah bayar 10 goe. 10 sama dengan 100. 100 sama dengan 1000 goe balasan. Meunyoe meunan beuleueh sa peuseulaweuet. Tapi minimal tiga kali. Nyang meunan. Tameulakée doa bak Allah Subhanahu wa Taala, tambahan rahmat dan salam Allah kepada beliau. Meusé na ureuëng tanyong bak droeneuh nyoe, meukeupeu tameuseulaweuet keu Nabi? Keupeue tameulakée doa keu Nabi beugeura tamah rahmat oleh Allah Subhanahu wa Taala? Bukankah beliau itu ahli syurga? Nyoe kadang na ureuëng tanyong meunoe, nyoe jameun nyoe le that ka ureuëng tanyong-tanyong lagée nyoe. Ureuëng peusabe-sabe haba nyan jai that ka. Maka meunyoe tanyoe kureueng awas, artinya kita tidak punya pengetahuan, hantom tidak deungoe beuet meusigoe pih, nyan hana bahan meutulak. Akhé jih tanyoe-tanyoe lagée jih. Tanyoe tameudoa bak Allah, talakée tamah rahmat dan salam keu Rasulullah. Itu terindikasi bahwa kita mencintai beliau. Maka gaséh sayang Allah geukeumbalikan keupada geutanyoe. Karena Nabi sangat disayangi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyang meunan, tanyoe ruweueng nyan mita pahala deungoe. Oh, meusé jih peue meunyoe hana tameudoa lé geutanyoe, peue Nabi hana tamong syeuruga? Ya sudah, pastilah. Nabi itu menjadi penghuni syurga, watée droe geuh mantong udeb lam donya, ka geuteupeue Nabi droe geuh asoe syeuruga. Nyang meunan hadirin berbahagia. Maka mencintai orang yang dicintai oleh Allah, insya Allah, Allah akan mencintai kita juga. Oh na tingkat keutamaan Nabi dalam pandangan Allah. Sampai-sampai Allah tidak mau jadikan alam ini. Meunyoe kon na reuncana Allah geuneuk peujeuet geupeulahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya bukan kita saja, kon geutanyoe ureuëng Islam saja. Ureuëng-ureuëng laén di luwa agama geutanyoe pun mesti berterima kasih. Meunyoe hana geupeujeuet Nabi Muhammad, awaknyan pih hana geupeujeuet lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe meunoe hadirin berbahagia. Sehingga dalam saboh hadis geupeugah lé Nabi lom, "Man ata'ani faqad ata Allah." Sibarang gasoe ditaat kepada lôn, artinya dia telah mentaati Allah. Nyang meunan keutamaan. Neukira peue hubungan taat keu Nabi sama dengan taat kepada Allah. Karena sesuatu yang Nabi perintahkan, itu sumbernya sesuatu daripada perintah Allah Subhanahu wa Taala. Sebab tidak pernah hadis Nabi atau buet Nabi menyimpang dengan ketentuan Allah Subhanahu wa Taala. Nyang meunan mi kaitan ilmu pengetahuan. "Wa man asani faqad asallah." Sibarang gasoe maksiat kepada lôn, geukheun lé Nabi, artinya dia telah bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Naudzubillah. Demikian pula kepada keluarga Nabi, keluarga yang dihormati sangat oleh Allah dan dihormati dalam Islam. Meusé uroe nyoe kadang-kadang lewat dunia maya orang menghujat keluarga Nabi. Nyang droeneuh nyoe ureuëng syik lôn syedara meutuwah nyang ka trok keunoe, walaupun droeneuh pandai menggunakan media sosial, nyan bék sagai roh teungku menghujat keluarga-keluarga Nabi. Watée na gob peugah bak nyan bék langsung like droeneuh, hana muphom like nyan. Ya, ileumé beuna. Bék gara-gara nyan satu potong kalimat kita nanti menjadi penghuni neraka. Demikian pula kepada sahabat Nabi bandum. Meunyoe keluarga Nabi, neukalon keluarga Nabi kiban. Meusé tabaca seulaweuet. Tabaca seulaweuet keu Nabi mantong. Nyang lam seumayang, neupeuratikan watée tanyoe seumayang suboh. Kemudian tatôb ngon seulaweuet. Meunyoe hana kunut, meunurot keuyakinan geutanyoe nyang tanyoe amalkan, meunyoe hana tabaca kunut suboh, artinya kita sujud sahwi lam seumayang. Nyang meunan. Sabab tuwoe kunut. Kunut suboh, tuwoe atau sengaja ditinggalkan, nyang payah sujud sahwi. Kemudian tabaca kunut, berarti hana tuwoe lah. Hana tabaca seulaweuet, payah sujud sahwi. Tabaca seulaweuet lom, hana baca seulaweuet keu keluarga Nabi, payah sujud sahwi cit. Nyan keutamaan keluarga Nabi. Nyang meunan ureuëng syik nyang berbahagia. Kemudian sahabat. Soe sahabat Nabi dan padum droe? Sahabat Nabi meuribée, kon siribée, meuribée. Bahasa Aceh meunyoe pakai me, le kan. Meuribée. Ya, benar. Meunyoe siribée itu jelas hitungannya 1000. Tapi meuribée nggak tahu kita berapa. Jai that. Cuma tanyoe nyang na teuingat teupeuet droe. Nyan pih meunyoe teuingat, bak tadeungoe-deungoe seulaweuet bila ada seupôt. Saidina Umar, ha kan? Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, peuet. Meuribée sahabat Nabi. Khulafaur Rasyidin peuet droe. Tamah nam droe teuk laén sahabat Nabi akan tamong syeuruga Allah singoh di akhirat tanpa hisab, hana peuriksa teungku, bebas tes, tamong laju-laju cit, hana meulalui sirat. Kiban kalon. Kiban cara tajak peuhina ureuëng nyan. Nah, kamoe hana iéleumé teungku, bagaih tamong neuraka deh. Nah. Jadi kadang-kadang akhé jameun tidak peugah neuraka ureuëng hana yo, pike neuraka nyan geuapui rukok. Tingkat apui rukok mantong sira neuduek-duek tes-tes lah, neuculok lam geulinyueng meuseujeuem teupeu. Kiban keujadian. Naudzubillah. Asap apui teungku tinggai lam donya, jeuet tamagun. Dek nai beudôh apui uroe nyoe donya, asap tinggai ata jameun. Nyang geupeutreun lé Allah untuk geumasak Nabi Adam. Nyoe uroe nyoe kiban apui di jeuet. Apalagi api yang asli, api neraka. Naudzubillah. Ya Allah, neupeujiôh kamoe mandum daripada apui neraka. Kemudian alim ulama. Ya. Baik ulama mutakaddimin wal mutaakhirin. Meunyoe hana ulama, nyan geutanyoe hana teu'oh ibadat. Nyan mesti tasadari. Na peurintah salat dalam Al-Quran, dalam hadis. Hana soe peurunoe, hana ulama, kiban cara seumayang. Pakai gurée. Teumasok ulama uroe nyoe, gurée-gurée tanyoe, teumasok di gampông nyoe. Meunyoe hana gurée aja takeureuja, Nabi Muhammad seumayang jameun pakai gurée. Watée phon geuteurimong peurintah salat daripada Allah Subhanahu wa Taala, beliau tidak langsung salat. Leuho keudeh baru seumayang. Pakai? Karena belum tahu kaifiat salat bagaimana. Geutreun Jibril lé geujak peurunoe tata cara salat kepada Nabi. Apalagi kita. Peulom geutanyoe nyoe, mesti keu punya guru. Maka gurée gampông neuboh yum. Artinya hargai mereka. Kiban cara tahargai gurée? Talakée iéleumé bak gobnyan, tajak beuet. Meunan menghargai guru. Meunyoe ka tabeuet cit ka laén, ka tatu'oh peutimang macam-macam meunyoe ka tabeuet. Sabab hana tateupeue keu hana tu'oh. Hakon hana tatem, hana tu'oh. Pane tatu'oh, teungku, hana iéleumé. Karena makna ilmu sendiri itu mengetahui. Mustahil kita tahu kalau ilmu tidak ada. Nyan meunan. Oh na batas teuma meurunoe, maté batas jih. Man jameun nyoe peulom daerah-daerah agak maju bacut teungku nyoe, hana si daerah geutanyoe kan. Daerah-daerah maju bacut. Asai ka tamat SMA, nyan hana jak beuet lé, ka malée. Jak balap Honda teungoh-teungoh malam, hana malée. Imeu'en chip papoh 3 malam, nyan hana malée. Ya, meunan. Tapi meunyoe jak beuet malée, ka cit peue tajak beuet lom. Peulom ka tuha. Taduek bak keudè kupi sampoe poh 4 saboh. Na peurintah lam kitab. Tajaga-jaga keudè kupi gob di malam. Keudè-keudè gob peue urusan nyoe jaga. Nyoe logika ilée nyang meunan. Nyang manusia yang berbahagia. Jadi peureulée taturi ureuëng nyoe siapa mereka. Ya, meunan. Pakon geukheun ulama? Karena dia banyak tahu. Maka kheun ulama. Ya, meunan. Ureuëng syik berbahagia, takzim wa takrim ulôn tuan, pertama keu gurée-gurée lôn. Istimewa nyang na i Gampông Teunong, Gampông Seurapong terdekat ya. Kemudian gampông-gampông laén, gurée-gurée meutuwah nyang ka neujak keunoe malam nyoe. Kemudian kepada imum syik masjid, terus kepada pimpinan gampông nyoe, Bapak Geuchik, Teungku Imum, juga Pak Geuchik Gampông Seurapong, dan seluruh tokoh masyarakat, peutuha adat, tokoh agama, para pemuda dan pemudi mandum, harapan agama, bangsa dan nanggroe. Dan selanjutnya, warga masyarakat semuanya, ibu-ibu nyang ka lheueh neupeusiap khanuri uroe kon meunoe, neubi keu jamé, neubi keu aneuk yatim, ateueh jerih payah droen mandum geugantoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Terima kasih juga kepada mandum nyang hadir malam nyoe, syedara lôn. Baik nyang beusifat ayah, tuha droeneuh ngon lôn, beusifat gurée lôn, adék, aduen, bahkan aneuk-aneuk lôn nyang na sinoe, nyang ka trok keunoe malam nyoe. Terima kasih banyak ateueh partisipasi droeneuh nyoe. Alhamdulillah, meurumpok geutanyoe lewat mimbar nyang mulia nyoe. Jinoe Paih poh 10 bak jeuem lom. Lewat siminét. Nyoe, tamulai pidato, tamulai dakwah ibu. Droeneuh ka jeuet neupiôh bèk dakwah lé. Ha. Ibu-ibu semuanya, ibu-ibu nyang ka neuduek nyang ka paih, ka jeuet neupiôh pidato droen, lôn pidato inoe. Ya. Sabai droeneuh watèe yue jak lé panitia, jak deungoe pidato. Ha. Kunjungi beuramai-ramai, eunteuk malai gampông kamoe, gampông Teunom, na dakwah, sama-sama tajak deungoe dakwah. Hana geukheun lé panitia, sama-sama tanyoe tajak dakwah. Sama-sama tapidato. Meunyoe dumnoe ureueng pidato, maté ureueng deungoe. Ha, maka droeneuh ibu siap, deungoe beugöt terus, supaya setelah proses dakwah berlangsung, ada semacam mutiara hikmah yang kita bawa pulang ke rumah. Na peue nyang tadeungoe, nyang barangkali lheueh tafilter, tasortir lé geutanyoe demikian bagus, eunteuk teuntèe saja na nyang berfaedah, dan saya yakin juga ada yang tidak berfaedah, karena lôn tuan juga manusia biasa. Mohon izin gurèe-gurèe meutuah, lôn tuan sampaikan pidato beuh, neumeudoa keu ulôn, beumampu lôn dong siat, beugeubri sehat lé Allah, dan beugeubri trang até oleh Allah. Dan beutingat ileumèe-ileumèe akan lôn sampaikan. Harapan geutanyoe beuna faedah keu lôn tuan sendiri dan keluarga lôn, dan juga kepada kita semuanya. Alhamdulillah, terima kasih dan lôn tuan berapresiasi lé keu masyarakat Gampông Teunom dan Gampông Seurapong, yang telah bekerja demikian bagus dalam suasana pandemi. Tapi, beuneupeue lé droeneuh nyoe, trok ngon uroe nyoe na ureueng karena tidak jelas informasi, na gampông nyang han geujeuet peugöt dakwah. Igai peugöt aju. Ya kan, lé geutanyoe sampai habéh mulod geutanyoe jeuet peugöt dakwah. Ha, sampai habéh mulod, igai pajoh khauri aju. 2 thon nyang ka u likot, 107 malam lôn pidato dalam suasana pandemi nyang ka u likot. Insya Allah kali nyoe ngon doa droeneuh, jadwal sudah sampai tanggai 31 buleuen 1. Berarti na dakwah. Keupeue neupeugah nyan, Teungku? Seumangat geutanyoe peunteng. Acara nyoe jeuet, Teungku. Pakon han jeuet? Igoe meu'en bola jeuet goe. Nggak ada yang larang. Hana geutham. Cuman kita jaga saja. Tajaga dan tameudoa. Pakon lagèe nyoe ka geutanyoe. Makin treb makin weueh até geutanyoe. Karena diskomunikasi. Meunyoe keunoe nyang miscommunication. Karena hana trok informasi bak geutanyoe. Ada informasi-informasi yang tidak jelas. Ya, karena kurangnya transparansi. Sehingga na syedara tanyoe nyang yom keudroe, sahong jeuet teubiet lé. Meunasah beh hana deuh. Bak beuet hana deuh, meunasah hana deuh, Jumat ka buleuen dan deuh. Na nyang seulama pandemi hana jak-jak meuseujid. Geupike nyan lam kran ié bak kulah meuseujid mandum jih. Asai geurah muka itamong lé lam idong ladôm. Maté keudroe. Nyoe keuh peunteng that nyoe. Pencerdasan masyarakat penting. Bukan pembodohan. Tapeugah beutrang keu masyarakat bahwa mamandum nyoe adalah kepastian dan kepatutan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Pakon na ata lagèe nyoe? Karena ada kezaliman di muka bumi, na rusak di nanggroe, Teungku. Lam donya nyoe na ureueng peubuet maksiat, na ureueng peubuet zalim. Meunyoe hana peubuet zalim lam donya nyoe, han geubi bala lé Allah. Nyoe pakon, Umi? Hana geubi. Karena ada dosa. Neukalon mantong uroe nyoe contoh. Lagèe nyoe na pandemi, lagèe nyan diseurang lom ngon chip. Nyan pih tan kureueng ureueng ikot. Ramé, Teungku, ka jeuet keu murit chip. Ladôm jeuet keu gurèe chip. Enteuk malam peuintat ureueng lagèe ureueng peunoh tasrif ka aneuk miet bak dayah. Nyang meunoe ka kheun nyak fa'ala yaf'ulu fa'lan fa'ilun. Nyan ureueng nyan geubi pahala lé Allah. Di geutanyoe nyoe buah nyang meunoe cara neubloe chip. Nya, bloe domino, eh? Game online. Ha, neupasoe pakèt lé, neubloe. Meunyo habéh péng kiban? Neupeubloe jaloe. Bot-bot neupeubloe. Astaghfirullahalazim. Nyan mendapat dosa jariah. Meunyoe na pahala jariah, ada dosa jariah juga. Artinya ada dosa yang mengalir. Karena geutanyoe menciptakan tradisi yang tidak baik, kemudian diikuti, maka nyang po tradisinya geutuntut lé Allah singoh di akhirat. Ingat, saudaraku sekalian, syedara meutuah buah hati. Coba neupandang mi keunikmatan. Sagasih sayang Allah keu geutanyoe sinoe lam laôt nyoe teungku. Teuharu lôn. Pakon? Inoe aneuk udeb hana maté deuk droeneuh jameun kon. Dak, dak. Geubri raseuki lé Allah. Neujaweueb laôt geubri raseuki. Daerah kamoe di mangat toe kota. Meusibak bak lawang taudeb, bak siren udeb. Bak droeneuh inoe kana jiôh deungon kota. Dalam uteuen Tuhan, ada saja rezeki nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka kita wajib bersyukur. Allah geupeujeuet hamba hana sia-siakan ngon dua. Yang penting mau bekerja. Nyoe tasyukur. Peue makna syukur? Makna syukur adalah menempatkan segala nikmat dan rahmat sesuai dengan kehendak pemberi nikmat itu sendiri. Kiban heuet Allah meunan beutôi. Kiban heuet Allah. Tagunakan peue nyang geubri lé Allah bak jalan Allah Subhanahu wa Taala. Hana udeb sabe syedara meutuah. Nyoe geuboh nan donya nyoe al-hayatul faniyah. Al-hayatul faniyah artinya anco, patah, rusak, binasa. Ndak ada yang abadi. Nyoe udeb, gohlom udeb hakikat. Pajan hakikat udeb? Ketika kita menghembus nafas yang terakhir. Watée tanyoe ka tamuca ka hana lé teungku, ka meukrok rukung ka jibet nyawöng, barulah kita mulai hidup. Nyan baru kira udeb. Hidup apa namanya? Al-hayatul baqiyah. Ini dah tujuan. Maka meunyoe meunan geupeuudeb geutanyoe dalam donya lé Allah, supaya tanyoe seunang di al-hayatul baqiyah. Apa tujuan penciptaan manusia? Liya'budun, liyasjudun, liya'rifun. Nyan meunan hadirin berbahagia. Tanyoe geuibadat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jangan sia-sia. Tiep-tiep uroe neukoreksi. Padum ka umu? Umu ka na 50. Padum uroe teuk udeb? Nyan rahsia. Tan soe teupeue. Nyang tateupeue nyang ka taudeb. Ilôn malam nyoe ka 53 thon. Lôn jak keunoe jih phon-phon that u Dedap. Nyan gohlom trok 40 thon. Lôn jak u Lampuyang, gohlom trok 50 thon. Malam nyoe ka 53. Teuteungeut-teungeut bak lôn duek. Uroe jih garam tanyoe. Hari ini kita berubah. Uroe jih tanyoe aneuk dari sidroe ayah. Hari ini kita punya anak. Uroe jih tanyoe teungku murid dari sidroe gurée. Tanyoe uroe nyoe kana murid, kana murid cit. Ini perubahan, terus berubah. Thon nyang ka u likot mantong jeuet neupajoh sie manok. Thon nyoe ka payah blender sie manok. Thon nyang ka u likot mantong jeuet pajoh sie kaméng, sie unta, sie rusa, sie geuluh. Thon nyoe peugah lé dokto ban jak u Banda Aceh meuubat, "Pak, droeneuh keureupuk angén jeuet pajoh lé." Keureupuk angén ilée peugah jeuet pajoh. Berarti angén nyang kana lam pruet payah peuteubiet. Peue jak pajoh lé ilong. Keureupuk mulieng dok, meuyueb bak mulieng jeuet jak. Keupeue péng? Bot lapan boh, jeuet tapajoh sagoe-sagoe bot. Sie dok, yang namanya daging, daging apa saja sudah tidak boleh. Dok, nyan le that berarti han jeuet pajoh, neupeugah han jeuet pajoh mantong. Idroe nyang jeuet pajoh kukuet. Kukuet, kulét leumo, keupeue péng? Untuk apa duit? Ka geucok nikmat lé Allah. Maka tasyukur. Maka hadirin berbahagia, tajaga lé geutanyoe sehat, yôh gohlom sakét ibu meutuah. Maka geupeugah lé Nabi lam saboh hadis, "Ightanim khamsan qabla khamsin," jaga lima sebelum lima laén muncul. Yôh gohlom trok limong nyang laén. Yang pertama sekali adalah syababaka qabla haramika, mudamu sebelum tuamu. Maka aneuk-aneuk lôn, para pemuda, adik-adik lôn nyang na gampông meutuah nyoe dan mandum nyang ka hadir keunoe malam nyoe, jaga muda dong tuah. Ho tamé muda, mita iéleumé. Mampu mita iéleumé saja? Iya. Memang itu tugas. Peulom iéleumé na lhée boh iéleumé nyang han jeuet han musti na. Nyan mandum ureuëng teungku, mandum geutanyoe beuna. Nyan meunan. Toh dasar hadis Nabi, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin." Mantong iéleumé nyang wajéb, memang hadis nyan tidak menunjukkan bahwa han jeuet jak sikula, tetapi penekanan hadis untuk iéleumé agama. Lhée boh iéleumé agama nyang han jeuet han musti na. Yang pertama adalah ilmu tauhid. Yang kedua adalah ilmu fikah. Yang keulhée iéleumé tasawuf. Nyan musti na, tidak boleh tidak. Keupeue iéleumé tauhid? Mangat sah iman. Keupeue ileumèe fikah? Supaya sah ibadah. Diajarkan tata cara ibadah yang benar. Kemudian keupeue ileumèe tasawuf? Untuk menyelamatkan ibadah. Nyan na. Beuna ileumèe. Maka aneuk-aneuk lôn nyang na i gampông di daerah pulo lah. Fakhudz bil ilmi wa ya fata, wa la tajhal bihi abada. Bihi tanalu darajatal ula fi hadzihil hayah wa fil ukhra. Rebutlah ilmu, wahai pemuda. Janganlah engkau bodoh selama-lamanya. Dengan ilmu engkau memperoleh derajat yang tinggi dalam hidup ini dan akhirat nanti. Hana keumuliaan keucuali daripada nyan, Teungku. Gak mungken Nabi kita bohong. Hana mungken Allah geumeusulet. Derajat ureueng ileumèe geubeuet lé Allah Taala, geupeumanyang beberapa derajat. Gak perlu dicari, memang datang sendiri. Nyang tamita gohlom teuntèe meurumpok, Teungku. Tetapi nyoe adalah rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe meunoe ummi, bapak-bapak, ibu-ibu, adoe-adoe lôn nyang meutuwah, mubahgia. Mudah-mudahan beugeubi keukuatan keu geutanyoe mandum lahé batén oleh Allah Subhanahu wa Taala sampai taseuleusaikan udép nyoe trok bak ajai teuh beuseulamat iman tawoe bak Allah. Bèk tergoda ngon donya fana, akan tadeungoe. Nyang pertama, muda ingat yue goe tuha. Bèk watèe ka tuha, watèe han ék jak lé, meuheuet jak seumayang, watèe muda hana jak. Tanom lam laôt kôb teuga bak tamita gurita. Sampai klo geulinyueng di beudôh. Alasan teuibang hana kudeungoe, hana kugeulinyueng hana paih lé. Nyan daerah gob keujadian. Kon daerah tanyoe. Hana mungken sinoe lah, kareuna inoe pidato. Kecuali pidato laén baru keujadian inoe. Yang kedua, wa sihhataka qabla saqamik, sehatmu sebelum sakitmu. Ya, kesehatan meuhai nyoe, Teungku, cuba meutuah. Meuhai that kesehatan. Pajan neutujan meuhai kesehatan? Watèe neukalon ureueng sakét. Nyoe jinoe hana meuri sabab droe sehat. Coba watèe sakét, Teungku. Peulom keunong asam urat. Hanjeuet teupèh urat. Mata kawé hanjeuet taseuleueng. Meunoe, ha? Keu lam punggong mata kawé tamong. Keudeh tamong. Sakét that. Baru teuingat, "Ya Allah, bernilai sangatlah sehat itu." Geupeugah lé ulama sufi meunoe, geupeurunoe tanyoe. Kalau kamu tidak pandai mensyukuri nikmat Allah tentang sehat, kunjungilah orang sakit. Ci praktek nyoe. Idang kan sehat, hana tuoh kiban nilai, tinggi nilai kesehatan. Neujak teuk bak ureueng sakét. Baru tuoh ukur. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Peue sakét?" "Nyoe rumoh sakét, ya?" "Ilôn hai teubiet. Trép ka 6 buleuen. Lawét nyoe kiban cara teubiet, itarek ngon seulang. Mahôi mé, lam jerigen ipasoe." Nyan sipike that ngon akai that. Na nyaman udép, ié teubiet ngon seulang. Kon rot seulang droe teubiet, rot seulang gob. Hana nyaman. Oleh lam jerigen iboh. Mampu teuh na undangan, iundang bak khauri, mé jerigen-jerigen. Enteuk tajak u laôt, dua boh jerigen. Jerigen minyeuk saboh, jerigen droe saboh. Nyang kon dongeng, sinan analisa bandum. Nyoe baru ting alhamdulillah ya Allah, ilôn mantong gét. Mahal sekali kesehatan. Sabab geupeugah lé Nabi, dua boh nikmat dan rahmat yang sering diabaikan oleh hamba Allah Subhanahu wa Taala adalah yang pertama as-sihah, kedua al-faragh. Pertama kesehatan, kedua kesempatan. Sini kalon nyoe kon. Enggak mungkin Nabi kita itu bohong. Dua boh nikmat Allah yang diabaikan oleh manusia. Sehat dan kesempatan. Dek na ureueng beugadang malam inoe na doa lôn karena malam nyoe baru trok. Maksud jih malam meunan tong lôn raun-raun keunoe. Daerah laén ngon gohlom mi. Na nyang poh 9 bak keudè kupi gob, i teungoh 4 geuwoe. Meusigoe-sigoe ngon ureueng muka kupi geuwoe. Ureueng inong, droe nasi sinoe hana, paleng-paleng jak u laôt, berarti ngon mita rezeki lah. 17 thon geumeukawen. 2 thon sajan ureueng inong, 15 thon sajan gob muka kupi. Pak ureueng inong hanju keudroe. Nyan keuh. Meutewoh na tuha woe. Ipeugoe lé awak meukat, "Pak, nan woe." Ka meusangak meunan lah. Poh padum ka? Poh 4, poh 4 tuboh, nan wawa. Nan tuha wawa. Hana kutuha woe lé. Gampông hana tuha lé. Peue kuai that? Bah kuéh keudè beudôh, keudè gob. Sehingga bak saboh malam iteng lé aneuk miet, "Mak, ayah." Bèk katanyong lé neuk, kaanggap hana lé ju keudè. Nyoe biasa ureueng, nyang keuseumpatan disia-siakan. Sehat teusia-siakan. Neukalon ureueng sakét, lôn asai lôn ureueng sakét, teuingat keudroe lôn. Takalon ureueng laén, tatanyong ureueng laén, "Droen peue sehat, peue sakét ibu?" "Ilôn teubiet nyan sabe." Bunoe hai teubiet, nyoe teubiet sabe. Walaupun hana neutoh, hana toh, beureuséh ni teubiet. Hana normal cit, meugudang abéh pampers. Tajak keudeh sidroe teuk. "Droen pak peue sakét?" Han jeuet meupeugah haba. Meunan sabe-sabe aju. Ban taeu cit nyoe pat nafah tidong, oksigen ubit raya tidong. Ikheun lé aneuk nyan, "Bèk neupeugah haba ngon ayah. Ayah nyan nafah." That neupeugah haba meuté keuneuk. Yang namanya sakit itu tidak enak, Pak. Yang nan jih sakét hana mangat. Maka selagi sehat, jagalah kesehatan. Wa sihhataka qabla suqamik. Pajan meunyeusal ureueng teuga hana ibadat watèe sakét. Pajan meunyeusal ureueng kaya hana meuseudeukah watèe papa. Nyan neucatet, lôn tanggong jaweueb donya akhirat, Pak. Pajan meunyeusal ureueng teuga hana ibadat watèe sakét ka lapée. Peue lom ka ivonis lé dokto. Bak inong nyan peugah, "Nyoe bu, bapak peue peunawa ka jeuet neubi." Berarti hana treb lé. Nyan meunyeusal. Nyan tadeungoe azan mantong pih klik beuneupatéh. Ka beurasakon hana tapakoe. Peue lom tadeungoe azan suboh. Azan suboh bahaya that bagi ureueng nyan. Karena geuh hantom seumayang, nyang keujeuet Pak Geuchik neumita ureueng azan suboh suara nyang nyaring, nyang bagus. Bèk meukeudom bacut pih. Bèk lé reutak-reutak geutanyoe tukang muak rukok. Sigoe batuk, sigoe tabang 16 goe batuk lam mic. Han teupeungaruh ureueng. Yue azan beuseudeh irama lagèe irama Madinah. Neukalon sigoe keujadian. Ureueng sakét lagèe bunoe nyang ka brat nyan hana teungeut na. Deungoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan lam jeurat manyét ibeudôh. Nyang geuklik nyang peue kheun, "Ya Allah, han jeuet kubeudôh." Peugah bak Allah nyoe kubeudôh. Teng lé nang hom jak. Kumeujak seumayang, beureusakan ajak. Nyan meunyeusal. Meunyeusal ureueng kaya nyang hantom seudeukah. Watèe taeu gob jok péng keu aneuk yatim, jok gob jok bantuan. Nyang geuduek, "Ya Allah, neubi keulai hareuta. Kukirém breueh keu aneuk yatim sigoe Jumat saboh sak." Geuseuôt malaikat, "Kuturi kah." Geuturi kriet. Ya, wa sihhataka qabla suqamik. Peue lom jinoe neukalon peunyakét uroe nyoe. Beusoe na lumpoe bak saboh saát geutanyoe dum walaupun droeneuh sinoe hana. Na peunyakét payah tôb babah. Na lumpoe. Bak saboh saát bansa di donya, teumasok Indonesia, teumasok Aceh, nyoe keunong peunyakét meunoe meudua ureueng teudaeu. Hana lam lumpoe, nyoe kana ba keu gura-gura hana lam lumpoe. Ilôn pih hana lam lumpoe tanyan. Tapi ini kejadian kan? Nyoe keu Allah bisa berbuat apa saja, fa'alu lima yurid. Peue nyang galak Allah jeuet geupeugah teungku. Kane tanyoe peue na galak tanyoe takeureuja. Nyan cok. Uroe jih hati meureuka lôn peugah yoh lam covid nyoe, lam ceuramah lôn tuan lôn peugah. Asai peunyakét daripada dosa manusia. Semakin canggih dosa, canggih pula penyakit. Le dosa, le penyakit. Rayeuk dosa, rayeuk penyakit. Modern dosa, modern pula penyakit. Ka trok. Nyoe penyakit modern. Meunyoe kudé, di taeu. Soe deuh covid? Pai duek. Peue lam geulinyueng? Peue bak babah? Walaupun ka tatôb babah, gohlom tée bak babah. Ya, meunan. Meunyoe kudé di taeu, pai duek kudé, inong garô. Jameun meukeudeh, uroe nyoe hana cocok lé keudeh. Donya ka modern. Peunyakét keudeh ka kadaluarsa, sudah nggak cocok. Jameun peunyakét keudeh. Keudeh teubagi dua, keudeh ré, keudeh buta. Pakon bagi dua, sabab dua jeuneh jih. Nyang saboh keudeh ré, mubaréh keudeh. Nyang arti ré baréh. Saboh teuk keudeh buta. Artinya hék tapeubah puléh jih, han ék ubat. Hana tinggai seumayang ureuëng keunong keudeh buta, walaupun tajak u keudè, ya, trap tagrek sigoe. Tagaro. Ma malée dan woe pane malée tanyoe sigoe gob lhée goe. Ya. Oleh meuubah dari keudeh. Kurab. Meunurot bak iduek. Iduek ateueh ulée. Nyan RPK, rapuek. Bak rueng, RH, raho. Lam iték, BRG, biréng. Bak ujong gaki, CMKM, ceumeukam. Likot gaki, TRJ, teurujoe. Bak ujong jaroe, nyan cut walaupun rayeuk. Meunurot iduek. Tapi mamandum hana masalah. Ya. Uroe nyoe ka modern teungku peunyakét. Ya, hana lé. Nyoe ni peumaáh apa? Singoh neupiré, neupeubaréh mandum ureuëng teunom. Padum na, padum droe na ureuëng. Na ureuëng 300 droe, na sibileuen padum droe na meukeudeh. Ndak ada. Paléng-paléng nyang meuteumé dua droe, nyan hantai manoe. Laén mandum hana cocok lé keudeh nyan. Jameun cocok, seuluruh meukeudeh. Meunyo beureusakan kalian, gula darah. Na tom deungoe droe gula darah jameun, nyang na lôn deungoe manyak lôn gula etek. Ada geuboh lam rurôm. Kanker, kanker payudara, kanker rahim, kanker otak. Nyang yö teuh kanker iman. Nyang yö teuh. Sapeue tan malée lé. Meujudi keu ureuëng nyang ka kanker iman. Ya. Stroke nyan bahaya. Nyoe meu'ah, nyoe na nyang stroke lam kawan. Tujuan peugah untuk bahan renungan. Ya, lôn ya pribadi. Ya Allah, meunyoe na syedara lôn sidroe dua sinoe nyang ka neubi peunyakét stroke, neupeupuléh ya Allah, mangat jeuet keu ibadat. Nyang gohlom bék keunong ya Allah. Nyoe kon untuk, bukan untuk kon peugah-peugah keu gob teungku, tapi untuk introspeksi diri. Yoh gohlom meutat-tat neuseumayang. Meunyoe ka keunong stroke bahaya. Stroke asal kata dari kata strike, artinya mogok. Neukalon eungkôt teuka strike, na jak lom tho. Ban neutiek eungkôt, tuak neutiek kawit. Hi, keu ipok. Strike. Nyan hana jak tho lé. Hanjeuet lé eungkôt keunong di Pulo Aceh, ya, keudeh ulée lé, ndak boleh. Tanyoe ka stroke nanti rumoh. Na meunan tajak. Paléng-paléng teuh uroe peuduek di kursi lawai nyan. Beungoh iadée siat, beungoh itulak baterai, seupôt ikot. Lé iadée beungoh ikot seupôt. Peue watée nyan takeuneuk seumayang, kon watée seuhat. Igoe Allahu Akbar. Itanyong kiban? Akbar. Peue lom? Nyang keujeuet ingat syedara meutuah. Cuba taingat lé tanyoe insan, keu nikmat Tuhan bak tuboh gata. Nikmat Tuhan bri macam-macam, Tuhan boh akai keu manusia. Mangat taturi masen ngon masam, mangat tatuban gasien ngon kaya, mangat taturi haleue ngon hareuem, mangat tamaklum meusoe nyang peuna. Bék 'oh na pangkat tuwoe keu Tuhan. Nyan nyang le that lam donya nyoe. Ka na pangkat keu tuwoe keu Tuhan. Bék 'oh na pangkat tuwoe keu Tuhan. Sang-sang pangkat nyan meudroe jih peuna. Bék 'oh ban kaya harta miliaran, sang-sang harta nyan meujih po jeumba. Padahai milék bandum harta nyan meupo keu Tuhan Azza wa Jalla. Neucuba tanyoe untuk pinjaman, 'oh neucok pulang barô tarasa. Mamandum teulah teungku watée hana lé. Ya. Nyang keulhée, nyoe ka tabagi watée teungku. Untuk Maulid Nabi dan perjuangan beliau, ka lôn bagi watée. Nyoe lôn peuhabéh lé sa. Nyang keulhée, wa faraghaka qabla syughlika. Sempatmu sebelum sempit. Ibu-ibu na pengajian bak tanyoe sinoe. Umpamanya uroe pulan na beuet kuri inong, jak syedara meutuah. Bèk hana leumah, tanyong lagoe, hana leumah-leumah bak beuet lagoe. Sinyak ubeuet that mantong, singoh watèe rayeuk jih kujak, nyoe han keumah seutôt. Thon ukeue, rayeuk nyoe, manyak laén. Nyan ingat syedara meutuah. Idon cuba hana deuh-deuh lagoe deh bak beuet. Han tajeuet beuet, pakon malèe teuh. Pakon malèe, ureueng seumeubeuet muda that mantong. Pakon han seumeubeuet nyang ka tuha. Ingat keuseumpatan. Hana meuulang dua kali. Terus tanyoe meulanjut, meulanjut laju nunggu. Ya, hayatul faniyah lagèe mubah sabe-sabe jih. Ha. Wa ghinaka qabla faqrik, kayamu sebelum papamu. Na beulanja. Aneuk miet tanyoe na jak beuet disinoe. Ijak u dayah keudéh, u darat ijak keudéh jak beuet. Peue ulèe titi? Ya, peue seulimum bak Abon, peue lamnoe, peue mudi, terserahlah. Ho na jak beuet. Tapi yah gasien. Atau mak hana lé, ayah meurumoh tangga laén, terbengkalai, terlantar aneuk meutuah nyan. Na ureueng gampông nyang le péng, aneuk hana, nyan keu aneuk nyan teungku neubiayai. Nyan tiket menuju syeuruga. Keu na bai aja keu droeneuh teulaah balong tu. Nyoe pat aneuk meutuah kitab. Peue kitab ka beuet? Bajuri. Mana kitab? Hana. Tangon lôn pinjam. Kiban cara pinjam tangon mulang. Weueh that. Nyoe pat beulanja aneuk beuh, lôn hana muphom kitab, neumita keu droeneuh. Langsung tuléh lé malaikat dan geupeugah sama dengan geutuléh laju. Hana ya, hana ya salah. Pane salah hai lé teungku jak teuka beutôi. Mungkin salah na payah geutanyoe bak Allah. Ya Allah, nyoe ka jok péng kitab peue tuléh. Hana tanyong-tanyong. Sekali geuyue sigoe lé Allah ka sép. Teutap geutuléh mi meutuah nyang berbahagia. Aneuk meutuah ka jak u rumoh gét. Pajan ka woe dayah? Baroe, Pak. Pajan ka balek lom? Insya Allah. Beungoh Jumat nyoe, ukeue nyoe lôn balek. Lôn saweue mak sakét-sakét. Kalon perhatikan teuh jih. Ka 6 buleuen jakrong nyan sabe pakai. Hai jeuet peugah teungku bak droeneuh. Jakrong sot-sot. Bajée sot-sot, meutuah that. Ijak beuet. Meunyoe hana neubloe bajée neujok péng, nyoe pat neubeuh. Hadiah beu keu gata aneuk meutuah beuh. Meudoa keu lôn neubeuh beuseulamat iman. Beuseulamat iman tan yum doa bèk kaya hari. Ka bloe bajée. Nyoe pat jakrong aneuk meutuah. Nyang kon cakor. Eunteuk tanyong bak gurèe eunteuk neubeuet. Nyan keuh nyan harta yang dibawa mati. Lawét nyoe tadeungoe bak gob, harta itu tidak dibawa mati. Beujeuet mè maté kiban cara. Beujeuet tamè maté. Nyan meunan harta dibawa mati. Nyan keuh pangkai akhirat, ayah meutuah. Hana tatumpang langét. Singoh nyang lôn peugah nyoe neureunungkan keudroe. Kemudian, yang terakhir, hayataka qabla mautik, hidupmu sebelum mati. Udeb sigohlom maté. Meunyoe ka maté teungku, peue droen peue lôn, tanyoe meuubah nan. Hana yue lé tanyoe teuka maté. Teungku Yusri, enteuk meuninggai, hana ikheun lé Teungku Yusri lagèe peue jikheun manyét. Hana ikheun lé pawang, hana ikheun lé bos, hana ikheun lé pak cik, hana ikheun lé yah cik, soe cit, manyét. Pejabat, manyét. Teungku Yusri ka meuninggai bèk kheun. Pat meuninggai? Banda Aceh. Manyét ka trok. Langsong manyét. Siat treuk trok manyét. Na siat treuk tamong ambulan dari Banda Aceh keudéh u Sigli. Pat manyét ka trok. Meusidroe na ureueng kheun ka trok Teungku Yusri. Nyan teumé rasa mandum, ureueng peugah dan ureueng deungoe. Kheun Teungku Imum, "Peutreun manyét dari moto." Hana ureueng kheun, peutreun Teungku Yusri that. Pakon? Karena meunyoe Teungku Yusri jeuet geutreun keudroe, manyét kiban treun. Peutamong manyét u dalam. Geuragab lé ureueng inong, ureueng inong, aneuk, handai, tolan, jiran, tetangga, nyang mo-mo, nyang beuet-beuet. Meunan lah keujadian. Ka sép, kheun Teungku Imum, ka sép. Grak manyét, tapeumanoe. Oh, na kheun grak Teungku Yusri? Hana. Meunyoe Teungku Yusri jeuet geumanoe keudroe geuh. Ni perubahan kan? Mubah lom nunggu. Nyan watèe nyan tanyoe teuh, peue na peulaku lé ureueng udeb jeuet. Nyan keuh watèe nyan beugèt that hubungan ngon gurèe, ngon teungku, ngon teungku imum terutama di gampông. Sabab watée nyan maté tanyoe Teungku, hana tahé bandét tayue peumanoe droe teuh. Gurée peumanoe. Meunyoe roh hana gét hubungan ngon Teungku Imum, peulom peureunah talakée teupuek Teungku Imum, nyan teuh meuninggai kiban cara. Bang jak Teungku Imum, kah lakée teupuek lôn nyan na. Nyoe ureuëng nyang ka maté kah kan? Nyoe kuteupuek kah ureuëng nyang teuga na reuncana beudôh. Kah cut ulok-ulok, kalau kupingat ngon peuti. Nyoe ureuëng nyang gong peugah bèk kapiep ganja. Ka peutaba keu lôn lom tiba, kan kah? Dak meukon kupike keu dosa, han kupeumanoe kah. Kajak manoe keudroe keudéh u krueng. Nyang keu beugét geuh. Beugét. Beugét lam gampông, beugét lam rumoh tangga, beugét lam gampông. Beugét ngon Allah, bèk han geutueng lé Allah, nyoe nyang yah teuh lom. Kiban han geutueng lé Allah, teuh tapasoe manyét han teurimong lé bumoe. Karena terlampau sombong geutanyoe ureuëng jeuet. Karena lam seujarah Teungku harôh ureuëng han tueng lé bumoe kan lam seujarah. Nyoe meunoe ureuëng syik berbahagia. Cukup hayut, jameun keu akhé macam model tadeungoe keujadian-keujadian dum. Astaghfirullahalazim. Ka geupeumanoe Teungku. Ka lheueh peumanoe, seumayang ramé-ramé. Naif that, barôsakon tanyoe hantom taseumayang, tapi ureuëng nyoe gob seumayang ateueh geutanyoe. Nyan seumike laju cara meudoa. Seulama udeb tanyoe seumayang lé gob, hana seumayang keudroe. Seulama udeb. Watée ka maté barô seumayang lé gob, droe masa udeb hantom taseumayang. Apakah kita akan untung di akhirat? Tentu saja tidak. Mitanyong lé ureuëng, beuka Teungku, ureuëng rajin seumayang nyan ék pasti syeuruga? Han. Lôn jaweueb han. Meunyoe pasti han, kata pasti itu bukan milik manusia. Tapi neubalek teuh inoe, meunyoe ureuëng yakin ibadat, gohlom pasti syeuruga. Meunyoe ureuëng nyang hantom ibadat, ka pasti neuraka. Soe mungken kaya, ureuëng na hareukat ngon ureuëng BS, bak seuiet? Ka pasti-pasti gasien ureuëng bak seuiet. Meunyoe ureuëng na useuha, kon kaya lé, na peue pajoh. Nyoe meunoe peugah lé ureuëng tuha. Ya? Meunyoe na ta-useuha, meunyoe hana ta-useuha, pane atra rot dimanyang, tapi meunyoe na keureuja, dan kaya taduek seunang. Meunyoe hana takeureuja, kiban cara rot atra dari manyang, tapi meunyoe na useuha, dan kaya, insya Allah taduek seunang. Na harapan meunyoe na keureuja. Cuntoh lôn peugah dulu. Ikheun lé aneuk, "Mak, na lôn neuk." Neubi mak péng 10.000, keupeue meutuwah? Awak that Indomie mak meutuwah. Keupreh neuk beuet dan gua yah. Yah ka geujak u laôt. Pakon geukheun meunan? Na harapan, sabab ayah bunoe ka mita raseuki. Tapi meunyoe ayah rumoh éh-éh mantong tiep-tiep uroe. Neubi mak péng 15.000 keuneuk bloe mi. Preh deh beudôh yah keuh. Peue tapreh? Tapreh beudôh yah keu keu lé yah lom, kabi keu lôn 10.000. Kujak bloe rukok. Kon nyan. Jadi meunyoe na takeureuja, na useuha, na reuncana, tapeubuet-buet dan sebagainya, ada kemungkinan. Meunoe si ibadat syedara meutuwah. Meunyoe na tanyong bak lôn ureuëng yakin ibadat, pasti syeuruga, meunyoe pasti han lôn jaweueb pasti lôn. Sabab pakon? Nabi mantong geukheun, "Wala ana adkhulul jannah bi amali illa bi rahmatillahi ta'ala." Lôn han tamong lam syeuruga Allah keucuali deungon rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe nyang payah neumat nyoe. Meunyoe meunan, mandum geutanyoe bunoe wajéb ibadat. Karena geupeuduek untuk ibadat, liya'budun, liyasjudun, liya'rifun. Ka. Ibadat wajéb. Ibadah mesti benar, enggak boleh salah. Han beutôi ibadat meunyoe hana iéleumé, maka beuna iéleumé. Hana iéleumé meunyoe hana tamita, maka al-ilmu ya'ti wa la yu'ta. Musti tamita iéleumé, musti taseutôt, beuna unsur keusengajaan tamita iéleumé. Óh na bataih jak beuet Teungku Yusri, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi," sampai maté bataih. Nyang meunan. Wajéb meurunoe, malém na wajéb? Hana wajéb malém. Malém hana wajéb, asai beuna jak beuet. Ka, kana iéleumé, peue lom tahapan berikutnya? Ikhlas. Ikhlas lillahi ta'ala. Peunteng ikhlas, wajéb ikhlas. Yang bukan karena Allah Subhanahu wa Taala, maka pahalanya nonsen, enggak ada sama sekali. Ka ikhlas. Peue lom, meunyoe nyoe kana mandum meutahap-tahap, maka yang kemudian muncul adalah ridha. Allah akan geuridai ureuëng nyang na ibadat, nyang beutôi ibadah, nyang ikhlas dalam beribadah, Allah akan geuridai. Buka geuridai, apa yang berikutnya? Rahmat. Allah akan merahmati ureuëng nyang na ibadat, nyang beutôi beribadat, nyang ikhlas dalam beribadat, diridai, kemudian dirahmati. Peureulée rahmat. Hana tamong syeuruga geupeugah lé Nabi, kecuali dengan rahmat Allah. Meunyoe meunan syuruganya rahmat Allah. Neukheun lé Allah bak syeuruga. Geuceurita lé Nabi, "Innakil jannah rahmati." Sesungguhnya gata hai syeuruga rahmat lôn. "Arhamu biki man asya." Akan lôn rahmati soe mantong nyang lôn kehendaki lewat gata. "Wa innakin nar azabi." Gata hai neuraka, teumpat azeueb lôn. "U'adzibu biki man asya." Akan lôn azeueb soe mantong nyang lôn kehendaki lewat gata pula. Ubena geutanyoe mandum malam nyoe, ya Allah, kamoe mohon bak Droeneuh neubi syeuruga keu kamoe. Ureuëng syik meutuwah ayah nyang berbahagia, geuwanti-wanti lé Nabi sabe. Jameun kon Nabi khawatir keu geutanyoe. Pakon tapeugét acara nyoe? Supaya aneuk-aneuk geutanyoe mandum ituri Nabi. Meunyoe roh hana lé Maulid Teungku, sithon, 2 thon sampai 5 thon, ini dilupakan semuanya. Hana soe teupeue lé. Na sidroe ureuëng kasih aneuk miet. Sayang that-that Rasulullah geutanyoe. Dari lahé umat geuhôi. Ummati, ummati, ummati. Watée ka udeb Nabi nyoe uroe malam seumike keu umat, bukan untuk keluarga. Menjelang wafeuet Nabi nyoe bak Allah Subhanahu wa Taala, mulutnya komat-kamit. Sahabat geuteupeue melalui babah Nabi, cara mét-mét babah, "Ummati, ummati, ummati." Ummati, usikum bisalah. Umat lôn, umat lôn, taseumbahyang meudum mantong lôn di dalam donya nyoe. Geunab-nab uroe umat lôn nyoe dipeubuet desya. Meunyoe tan lé lôn singoh lam donya nyoe, umat lôn nyoe pasti peubuet durhaka. Meunyoe tan lé lôn singoh lam donya nyoe, tieb-tieb uroe umat lôn nyoe dipeubuet desya. Ummati, as-salah. Geupeuingat seumayang sabé lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ureuëng syik meutuwah ayah berbahagia, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geupeulahé lé Allah lam donya sebagai rahmatan lil alamin. Geukheun lé Allah dalam Al-Quran, "Wa ma arsalnaka," nyoe keu Nabi kheun. Hana kamoe utus gata. Ya. Nyan ka nyan nyang meununjuk keu Muhammad. "Wa ma arsalnaka," hana kamoe utus gata, hai Muhammad. Keupeue jeuet utus? "Illa rahmatan lil alamin." Melainkan menjadi rahmat bagi semesta alam. Allah hana geucok faedah bak lahé Nabi, kon keu Allah rahmat bagi semesta alam. Nyang toh kheun alam, nyang kheun Allah. Allah kheun alam. Allah zat nyang sempurna, laisa kamitslihi syai'un. Allah kon ureuëng, Teungku, Allah kon ureuëng. Ha, walaupun kana ureuëng peugah, Tuhan itu bukan orang Arab. Meunyoe kon orang Arab, arti orang ajam. Murtad. Nyang keu peureulée ileumé tauhid, peureulée taduek-duek nireng gurée. Allah Khalik, geutanyoe makhluk. Allah pencipta, kita yang diciptakan. Mi, peue ka teungeut nyoe? Mana tanyong-tanyong ka nyoe ureuëng nyoe. Lôn tanyong bak droe syedara meutuwah. Hai. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipeugah lé awak nyoe Allah i langét, nyoe. Nyoe. Pat cit? Pat cit? Nyoe keuh lagée nyoe masalah ngon teuntèe lé gob. Na dosen sidroe tanyong bak mahasiswa, "Kamu punya Tuhan ndak?" "Ada, Pak." Di mana? Tuhan Allah itu nggak punya tempat, Pak. Nggak ada tempat? Nggak ada, Pak. Kalau Tuhan Bapak? Tuhan saya di atas. Berarti Tuhan kamu tidak ada karena tidak punya tempat. Nyai peurunoe keuneuk droeneuh. Neujok jak beuet. Bèk meuramah. Boh meunyoe tapeugah Tuhan di atas aras. Neujaweueb ibu, droeneuh jak beuet. Aras soe peugöt? Jaweueb lah, bèk mangai gob. Aras soe peugöt? Tuhan. Jaweueb ju, bah meusalah, meunyoe salah tapeubeutoe. Aras soe peugöt? Tuhan. Soe awai na Tuhan ngon aras? Ka meuteulom lom. Soe awai na Tuhan ngon aras? Awai na Tuhan. Maka, langèt ngon Tuhan soe awai na? Peue Tuhan peujeuet langèt, peue langèt peujeuet Tuhan? Tuhan peujeuet la. Lat batat kayèe batèe geupeujeuet lé Allah. Langèt gohlom na, aras gohlom na, kursi gohlom na, sapeue-sapeue gohlom na. Allah ka na gohlom. Allah ka na. Allah ka, huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu. Ka aras gohlom na. Ipeugah lé awak nyoe, Tuhan di ateueh aras. Man Tuhan aras gohlom na, Tuhan ka na. Yoh gohlom na aras ka na teuga Tuhan ipeugah ateueh aras. Pat geuduek Tuhan? Pi rumoh nèk jih. Nyan meunan mi. Nyan seucara gasa biu sagai. Ya, nyang peureulèe beumanyang tauhid, nyan jak bak gurèe jak beuet. Lam dakwah hana jeuet tameurusan ngon gata nyan. Ya teuh. Ya, teubiet oh tameuceukat keu Tuhan, takot salah habéh teuh. Igoe sineuk keu ata tanyoe, ata Allah. Ya, awak nyan igoe peue ata nèk. Igoe, igoe. Neuturi igoe kan? Igoe inoe peue kheun, peue igoe. Igoe. Nyan igoe. Ata Allah. Sineuk geucopot lé Allah, gantoe igoe palsu, hana meurasa meukeunong. Nyan na ithèe kuntong. Meunyoe habéh meusaboh babah, kiban. Pisang na sijeuem habéh dipajoh. Oh, tapasang igoe palsu, namanya saja palsu. Watèe taôt pisang meuôt igoe. Malam nyoe rot taéh hana tapinah, khok batok sigoe nyoe lam pruet igoe. Payah operasi. Dokto seudai operasi, seudai khém. Pakon jeuet rhot lam pruet droe igoe. Turok keu malam nyan. Rhot keunoe. Ka lheueh operasi jok pulai igoe. Trok rumoh ipeugah lé aneuk, "Ayah, nyan teuh pinah igoe lah." Ka pinah teuk. Baleueng mulod mantong. Tuwoe geusikat igoe. Sie-sie meukumat bak igoe palsu tu. Geupeuduek di meja. Ipeuplueng lé tikoh. Lam kawöh ipatui sa. Ka gadôh lé igoe. Memang meunyoe kon ata Allah sapeue kan. Nyan mantong, nyan mantong bèk lé peue laén. Maka bèk ya peugah beukon-kon keu Tuhan. Meupaloe deungon nyang geuyue ureueng droeneuh, ureueng chik lôn jaroe 10 tulèe. Nyoe pakat, nyoe peuingat, kon peurunoe. Hana mungken bak mimbar nyoe tapeurunoe ureueng. Dan lôn kon ureueng peurunoe gob, hana carông. That beuet syedara meutuah. Beuna beuet, beuyakin neubeuet. Maté lam meurunoe geubri pahala syahid lé Allah. Entah bak gurèe dan neubeuet. Taha babah mantong geubri pahala lé Allah. Kiban taha babah, hai trok u teumpat beuet cit teungeut tanyoe. Sijeuem beuet, siteungoh jeuem teungeut meunan. Ladôm jeuet bubé raya jumah. Ya. Lhèe goe ureueng hai teungku ka malèe seumeubeuet. Tôp keudeh ya Allah bèk maté. Nyan tanyoe jak beuet. Peunteng ileumèe. Ha, jadi ureueng chik bak meutuah nyang berbahagia, man Nabi na carông ngon istri, soe peugah bangai. Nyoe na ureueng peugah Nabi bangai, neuyue bi peunjelasan bak ureueng peugah nyan. Man Nabi hana sikula, man peue beuncéh na sikula carông. Man pakon Nabi hana sikula, boh pane sikula jameun. Nabi tidak perlu pandai membaca. Na Nabi hana geutumuléh, man keupeue geutumuléh Nabi, keu soe kirém surat? Nabi hana peureulèe carông tumuléh dan baca, karena menulis dan membaca merupakan alat. Alat peue? Alat untuk mencapai target. Target peue? Targetnya kepintaran. Nabi ka na bak target, hana lé peureulèe alat. Meuseu cuntoh, sidroe ureueng lam bot bak teungoh laôt. Hanjeuet tateungoh darat, meunyoe hana peulampong. Tiek peulampong gobnyan untuk geumeulangoe. Tapi na sidroe ureuëng 10 kilometer lam laôt jeuet geumeulangoe, meugeupeu alat. Ureuëng ék u, hanjeuet ék u meunyoe hana seureungkreut. Nyoe seureungkreut kheun dara. Saban bahasa nyang sikrek. Man saboh Aceh saban, seureungkreut. Bahasa Inggris kan. Na ureuëng nyang tiba-tiba teu ka ba peucok u, ka hana peureulée seureungkreut, hana peureulée alat geuh nyan cit ka trok keudeh. Nabi tidak perlu pandai membaca. Karena tujuan pandai baca supaya pintar. Tujuan carông teumuléh supaya pintar. Nabi sudah duluan ada pada target karena ka carông, ka pintar, nggak perlu lagi alat. Nyang meunan. Peugah sigoe bak nyang meunan. Nyang meunan mi. Nabi cit carông. Dari lahé kon beda deungon. Ma Nabi manusia cit? Iya, Nabi juga manusia. Maksudnya ada sifat basyariah. Nabi na jaroe, na gaki, na makan, na minum, na meurumoh tangga, na istirahat, na hareukat. Nyan saban. Tapi meunyoe tateliti lé tanyoe per item, itu juga beda. Nabi geumita raseuki hana tom geupuwoe meunyoe kon nyang haleue. Beda lom geutanyoe. Geutanyoe asai kana hana ya peuko teuh. Ka. Mata Nabi na, mata tanyoe na, peue na saban hana. Sinar bola mata Nabi tajam, tidak pernah melihat kecuali yang benar. Yang benar. Han geupeugah babah, meunyoe nyang geupeugah nyan hana faedah. Beda lom. Maksud Nabi manusia, beliau itu adalah basyarun la kal basyar. Manusia nyang hana saban ngon manusia laén. Ya, meunan. Tapeugah di inoe hana saban. Geupeulahé lé Allah sebagai rahmatan lil alamin, nyang ka hana saban. Nyang hana saban ilée. Lam kandungan bunda geuh hana cerewet. Aminah hana sakét pruet watée mumè keu Nabi lagée sakét pruet inong teuh. Beurangkapeue inong, teumasok inong ureuëng peugah. Inong tanyoe watée mumè muntah, sakét ulée, mulok-ulok. Saya ka mumè. Lian beu-o. Tutiek meunan mumang. Cut bang piet ko di dalam lam rumoh. Neuteubiet, neuteubiet, muntah aku. Hana com sapeue teungoh mumè. Hana Aminah. Bidan inong tanyoe mumè, bidan gampông. Bidan melahirkan Aminah geukirém lé Allah. Geukirém lé Allah Taala nyan bidan untuk lahé Nabi Muhammad. Watée ka lahé keu donya, ka lheueh meupeusunat, ci tunyok jaroe lam kawan lahé ka lheueh peusunat, ci tunyok, ci jak keunoe. Pakon ka lheueh geupeusunat? Bék roh meupeusunat dudoe. Pakon bék peusunat dudoe? Bék roh campur tangan manusia. Mudah-mudahan hana kureueng sopan tanyoe terhadap Rasulullah dan meuceukat nyoe, bék sempat jak mat-mat meunalée Nabi lé gob. Maka lahé meugom Nabi. Ata tanyoe hana masalah, beurangkasoe jeuet koh. Ngon beurangkapeue jeuet koh. Hana sikit gunting, parang tan. Dan watée lahé Nabi, bunda geuh hana diseutôt darah wiladah. Ya, hana darah keutuban, hana. Nyan, kiban saban. Nyan mantong na beuteupat ka jeuet. Paih lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beu wangi mi. Hana rumoh lagée rumoh keuluwarga Nabi watée lahé Nabi lam donya nyoe, lagée na listrik meusaboh rumoh meucahaya teungku. Bahkan cahaya nyan jiteubiet langsong mi nyan san teumbôh gubong nyan. Keudeh u luar angkasa keudeh, mutôb keudeh trok bak aras. Siapa ada manusia demikian? Sampai geupike lé Abdul Muthalib, peue tutong rumoh nyan meucahaya teungku. Nyang inan watée geukalon cahaya nyan mantong, teugleng mata Abdul Muthalib. Ini sesuatu yang beda. Le lahé aneuk Abdul Muthalib, leubeh kureueng 10 boh aneuk Abdul Muthalib. Nyan cucoe lahé. Hana saban bak aneuk geuh nyan. Nyoe, maka cukup sayang Abdul Muthalib terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apakah mereka tidak menceritakan, tidak mendengar cerita-cerita yang begini sehingga berani teungku ipeuhina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nyoe rahmat Allah keu geutanyoe teungku meutuah. Meudoa uroe malam ibu meutuah, beumeuteumé tamong lam syeuruga, beumeuteumé ngieng wajah Nabi di akhirat singoh. Ureuëng nyang meucintai Nabi, insya Allah sajan Nabi lam syeuruga. "Man ahabbani," soe mantong nyang dicintai lôn. Kali lôn peugah meunoe, lôn jelaskan bagaimana cinta. Bukan hanya mendengar namanya saja, kon hanya mencintai tok, kayak pajoh-pajoh mulut, kon. Tapi lebih jauh daripada itu adalah geutanyoe berusaha dan berusaha, tameulakée doa lom bak Allah beu-ék, tapeubuet nyang geuyue lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang mencintai Nabi. Tapatéh, tapeucaya dan taturi soe Nabi. Nabi nyoe soe, lahé pat, wafeuet pat, peue buet geuh. Nyang meunan. Beuleungkap tateupeue. "Kana ma'i fil jannah," adalah ia nanti besertaku di dalam syurga. Nyoe mi, ayah berbahagia. Nyang meunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka lahé u donya mi. Sehingga bak dayah kayém tadeungoe yah. Ikheun lé aneuk tanyoe. "Lam yantalimu qattu ta," kheun buk bèk-bèk teungeut. "Lam yantalimu qattu taha mutlaqan abada wa mata sa'aba as." Sidroe gohlom. "Lam fi mada zamani minhu tawabu falam tahruk wa ma waqa'a zubabatun abadan fi jismihil hasani bi khalfihi ka amami ru'yatun thabatat wa la yura asru bauli minhu fi alani wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad nasat wa la yura dhilluhu fi syamsi dhu fatani. Karfahu qaralata qauman idza jalasu indal wiladati sibyan dzambi mutatani. Hazil khasaisu fafadha takun amina min syarri nari wa surraqi wa min mihani. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe silama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan nibak zaman sipanjang masa. Binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumé ngon Saidina, lalat jamoe pih hantom roh nibak tuboh nyang mulia. Nyan meunyoe tanyan salah deungoe. Ka jameun ka kitab-kitab nyan geutot lé ulama, tanyoe-tanyoe geupriek babah teuh. Neujak lé rata dayah keu lé aneuk miet. Bahkan droe gurée-gurée geukheun ada. Nyan 'oh nan mantong-mantong ka seungkak nafah deh. Ureuëng-ureuëng nyang beusaban droe ngon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi hantom neumeulumpoe. Itanyoe cit raja lumpoe. Peue lom na reuncana jak bloe lumbôi teungoh, uroe na lumpoe deh. Lam keudè kupi gob 5 minét teungeut na lumpoe lhée boh. Nabi hantom neumeulumpoe. Keu lumpoe meunan lah. Mangko na lumpoe Nabi, mimpi Rasul itu wahyu Allah. Mampu mana nyan? Lam yahtalim qattu taha mutlaqan abada, ihtalama yahtalimu ihtilaman. Nabi tidak pernah mimpi bercinta. Nabi hantom geumeumeulumpoe pacaran ngon inong gob, enggak pernah. Nabi hantom neumeulumpoe. Malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup hana. Hana lagée tanyoe. Wah! Han tatôb babah nyoe. Wah! Malam ya gagoe. Ipike awak nyoe ka bingkeng. Wah! Muhah dia apa? Meuseumeungeup Nabi pih tan. Nibak zaman sepanjang masa, sabe-sabe laju hana. Binatang kleuet hantom jiplueng, pajan keujadian. Beurangkajan keujadian, binatang nyang liar-liar jinak di hadapan beliau. Pernah mantong manyak Nabi gohlom jeuet keu Rasul, benti dipeugah, "Man Nabi Teungku Idris?" Beukah, mantong manyak. Geuangkat jeuet keu Rasul oleh Allah Subhanahu wa Taala bak umu 40. Watée mantong geurawat lé Halimatus Sa'diyah ban jeuet geujak mantong Nabi Teungku. Ata lé Halimatus Sa'diyah dua goe rawat. Kali pertama 2 tahun, kali kedua 2 tahun lagi. Pakon jeuet keudua goe? Geulakée sigoe treuk. Pakon jeuet geulakée? Karena makmu cara geuudeb lam rumoh tangga seulama na Nabi Muhammad di dalam. Mulialah Halimatus Sa'diyah gara-gara mulia Nabi. Pakon mulia geutanyoe nyoe, geukheun gét-gét umat geutanyoe. Khaira ummah. Pakon? Karena geutanyoe umat Nabi Muhammad. Bèk neukira kiban, hadirin berbahagia. Maka watée nyan Nabi geumeu'en geudeh u likot rumoh. Bukét jak lagée nyoe, lagée reuntô bukét lagée nyan. Nabi geujak-jak. Banyak kan beliau itu sering merenung tentang alam jagat raya ini. Geukalon gunong, geukalon bukét, Nabi meungangguk-angguk, pasti ada yang menciptakan. Geukalon ié laôt, pasti ada yang menciptakan. Gak mungkin terjadi sendirinya. Nyoe keumeunang dari banyak. Sehingga itulah binatang buas, itok toe ngon Nabi. Geukalon lé Syaima. Syaima aneuk Halimatus Sa'diyah. Geutawök mak, "Mama! Adék Muhammad, mak!" Geuplueng Halimah teungoh keureuja deungoe, geutiek buet-buet, karena Muhammad sayang that lé Halimah. Ba kalon binatang teungoh toe-toe laju ngon Nabi. Teumakot that, pakri aneuk gob. Tapi kemudian pelan-pelan beliau tertahan dari pelarian, geudong geunikmati. Rupanya binatang nyan toe-toe ngon Nabi, disujud ikeue Nabi. Masék ulée Halimah, ié mata ru. Mulia that manyak nyoe, soe Muhammad nyoe? Ada apa ini? Watée phon geucok Nabi Muhammad, phon ka aneh bak geuhnyan. Geukalon meucahaya, ada sesuatu cahaya bak teumpat éh Nabi. Maka jih meukumat that até Halimatus Sa'diyah. Ba kalon nyan ka meutamah yakin. Tiep-tiep uroe na saja nyang aneh nyang kalon lé Halimatus Sa'diyah. Isujud ikeue Nabi. Pakon? Pakon mi keu isujud ikeue Nabi? Binatang-binatang nyan iteupeue lé jih bahwa meunyoe hana Nabi Muhammad, jih hana. Hana jih. Ureuëng po binatang hana iteupeue. Manusia deuh hana iteupeue. Tapi binatang iteupeue, meunyoe hana Nabi Muhammad, jih hana. Maka hai plueng. Itanyoe leumo-leumo rot. Takoh eumpeuen keudroe. Tapeugah uwe beulaga. Tapeumanoe lom bila peureulée, tasuleueng lom, peuleumô agam tasuleueng eumpeuen lom, tamat-mat nyoe lom. Bak saboh watée lé peue beurigai meutumpôk lawée takan. Trap ipeuduek sikrek. Tapi Nabi Muhammad, nyang keu binatang kleueh hantom jiplueng jimeuteumeung ngon Saidina. Lalat jamok hantom rôh, hai dong jamok meutuboh. Itanyoe tatot ubak jamok, itamong jamok ateueh tangke ubak jamok idong na palak. Kiban tapeugah hayeue that nyoe. Lalat jamok pih hantom rôh nibak tuboh nyang mulia. Man keue ngon likot deuh neukalon peue arti nyan? Keue ngon likot deuh neukalon hana teusöm bak Maulana. Keujadian jameun masa Nabi Adam kon geuteuoh lé Nabi. Makna keue ngon likot, nyang likot kon na pakai ceureumen bak rueng Nabi, bék salah muphom. Keujadian masa Nabi Adam geuteuoh lé Nabi. Keu trok ngon uroe nyoe geuteuoh. Maka jih geukheun lé Nabi, jameun ilée geukheun, "Sayati ala ummati zamanun." Lagi akan datang saboh zameun bagi umat lôn. Meuhana peugah, hana pakai kalimat nyan. Kon watée nyan keujadian, lagi akan datang. Nyang meunan. Ukeue keudeh keujadian nyang keu masa bansa jinoe, sampoe bansa jinoe. Lagi akan datang saboh zameun ateueh umat lôn. Peue nyang akan datang nyan? "La yabqa minal Islam illa ismuh." Hana kekal bagi Islam kecuali namanya saja, tinggai nan Teungku meutuah. Lawét nyoe neukalon dum keujahatan-keujahatan di GDP ureuëng Islam. Ban-ban nyoe saboh daerah di Aceh, iculik aneuk inong gob, diperkosa sampai 15 droe iperkosa. Aneuk Islam mandum-mandum. Nyang keu beuhati-hati aneuk dara droeneuh. Tika teulak na yo beukhawatir neubi ho ka jak aneuk lôn. Nyan dum ka buet ureuëng Islam. Awak cue leumo gob tapeuriksa KTP Islam. Pejabat-pejabat nyang korupsi péng negara Islam. Mandum Islam. Ureuëng peuplueng inong janda gob Islam cit. Islam. "Wala yabqa minal Qur'an illa darsuh." Hana kekal bagi Al-Quran kecuali meudrah mantong. Musabaqah di mana-mana. Tapi gohlom teuntée hukum-hukum Allah dalam Al-Quran jeuet peugah mandum. Gohlom teuntée, hadirin berbahagia. Teuh kai peugah radikal, kai peugah ekstrem, kai peugah intoleran. Ureuëng nyang sigoe rot meukeue kafé, hana jilé takheun kafé. Meuseulewat kafé keu rumoh payah takheun, piôh nyang mulia. Nyang meunan sang-sang ka meukerat. Ureuëng syiek bak meutuah ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Namun demikian, geutanyoe Islam tidak diajarkan untuk mengganggu orang lain. Jaga kedamaian. Kiban cara beukeharmonisan di antara geutanyoe. Uji kon ureuëng agama Islam, itu urusan dia. Nyang ka urusan geutanyoe nyan. Geutanyoe beutingat teuh, "Lakum dinukum waliyadin." Iji kiban ka yakin di agama ju, bék ganggu gob agama, dan orang itu jangan mengganggu kita beragama. Nyang mantong jaga. Ureuëng syiek bak meutuah ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, keu ngon likot di neukalon hana teusöm bak Maulana. Neutoh ié ék beuka santan. Kiban beuka santan? Peue meusantan? Hana beukas, ndak tahu di mana. Nabi watée geuboh hajat jiôh keudeh geujak, sopan that beliau. Keu lagée geutanyoe, bak-bak binéh poh rot. Na poh jaga inan ju tatra. Jameun meunyoe daerah-daerah gob nyoe, daerah nyang teunoe, daerah gob. Nyang na blang, na lueng gleh, bak binéh lueng teuduek-duek ureuëng meunoe watée meugreb, bah. Ka geukab ija sa, bah. Ié jikot tajam-tajam, wih, toe, ideh na ureuëng meunoe ideh, ngon troe tamong laba gob. Watée lewat ureuëng ngon honda, han geubeudôh hireuen teuh. Pakon han geubeudôh meude, pakon han geukoh bak ula. Enteuk ka jeuet tasambong tanyan. Watée lewat ureuëng sa beu lampu honda, kon geubeudôh. Geucok ija geukab meunoe, geutôp muka. Geutôp muka, keupeue geutôp muka, bék deuh kalon ureuëng lewat. Ureuëng lewat nyan dikalon nyan geutôp gura. Adab buang hajat saja tidak paham. Nyan meunan mi. Nabi geuboh hajat jiôh that-that geujak deungoe. Nyan saboh. Na pernah keujadian sigoe, Nabi ingin buang hajat. Ka meukarat deungoe nyan, kiban meukarat, artinya ngon teumpat boh hajat jiôh. Tapi geuteupeue lé Allah Subhanahu Wa Taala, bak kayée nyang geutulak ukeue Nabi. Bak kayée nyang sampéng uneuen, nyang sampéng wie, nyang di depan, nyang di beulakang, sehingga bak kayée nyan ka meukeulileng, Nabi tinggai lam teungoh. Geuboh hajat Nabi. Oh, ka lheueh geuboh hajat Nabi, geutarek pulang bak kayée nyan mudah bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Kotoran Nabi hana inan. Ho jak. Ka geupinah bak kayée, nyang kotoran nyan hana inan. Ho jak. Rupanya kotoran Nabi diuet lé bumoe Allah. Kiban cara tanyoe tapeugah droe saban ngon Rasulullah, diuet lé bumoe Allah kotoran Nabi. Ata geutanyoe sampoe ubé asam tinggai hai pajoh. Teutiek ngon bak tajak-jak WC meukarab-karab bob rot sikrek. Ié lé manok. Manok ni pajoh aju kalon lé. Ijak manok laén lé tanyong. Peue lé nyan? Teungoh peuriksa, peue lé? Lagée pisang salée ko. Iputoe idong manok. Oh ka. Kon pisang salée nyoe. Nyoe ék, kotoran. Ah, supo, supo. Peureulée kuci peurasa tiga treuk. Ai, com lé manok. Oi turi jih. Nyoe ék ata kak pulan. Pakon meunan? Gobnyan kayém pajoh KFC. Nyoe bée KFC. Kheun lé manok laén lom, "Bék kapajoh-pajoh barang kau, pakon gobnyan brok that akai. Takot brok akai kah. Keunan neudeungoe haba ureuëng tuha, ék hai pajoh lé manok nyang gobnyan." Tinggai kotoran. Kotoran Nabi diuet lé bumoe Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Watée neuduek lam kawan le manyang baho di Maulana. Yoh wiladah tan meuligan, ka lheueh meukhatan yoh masana. Watée neuduek lam kawan le manyang baho di Maulana, artinya kon teusuet baho, meuwibawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka lheueh meukhatan yoh masana. Luar biasa Teungku meutuah. Nyang meunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka. Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad nasat wa la yara dhilluhu fi syamsi dzu fatani. Até Nabi hantom teungeut, nyang na teupé cit dua mata, mubayang tan dalam uroe, hireuen laloe soe nyang kalon rupa. Até Nabi hantom teungeut, nyang na teupé dua mata. Até jaga, mata teupé untuk buka bagah. Itanyoe mata teuh ureuëng teungeut, ngon hék teupeue. Watée Nabi keujadian dalam guha, guha Sur sigoe. Watée Nabi geuneuk teubiet u Madinah, kalon keusetiaan sahabat that, umi meutuah. Ban trok keunan bak guha Sur, Nabi han geubri tamong ilée lé sahabat. Kheun lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, bah lôn ilée tamong." "Pakon Abu Bakar?" "Guha nyoe tanyoe hantom tatamong sebelumnya. Entah apa ada di dalam. Mungkin ada binatang-binatang berbisa. Bék droeneuh ilée tamong, bah lôn ilée, lôn peugleh ilée. Oh ka gleh baru Rasulullah tamong." Nyoe meunoe geujaga Rasulullah teungku. Tanyoe uroe nyoe mi, Rasulullah hana lé, nyang tajaga syariat droeneuh nyan. Bu i gampông meutuah nyoe, i pulo meutuah nyoe, dari jameun keu jameun tajaga syariat nyoe. Pulo mi tanyoe dasar di pulo nyoe teungku, na ulama bak tanyoe di pulo Aceh nyoe. Na abu nyang ka neuwoe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Beuna geulantoe aneuk-aneuk tanyoe saboh saat beulagée abu. Meutuah, tanoh meutuah. Ureuëng syik nyang berbahagia nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, geujaga Nabi, geutamong Abu Bakar, geupeugleh, geupastikan ka jeuet tamong, baru geutamong. Óh geutamong Nabi lam gua, geukheun lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, neuéh lam leumueng lôn, neupeurubah droeneuh. Droeneuh hék meunokot." Pakon hék? Karena Nabi geuteubiet dari rumoh nyang geuplueng. Karena ilét likot, ilét lé kafé, ilét lé musoh. Ditiyeub sampai ipeuupah. Dipeupah deungon meuruah, soe meunyoe meuteumé Muhammad, na hadiah. Geukheun lé Abu Bakar. Padahai Abu Bakar meusigoe teubiet. Watée Nabi neuteubiet, ka lheueh geupakat Abu Bakar. Kon meusigoe hék, karena meusigoe plueng. Tapi pakon Nabi geuyue éh lé Abu Bakar. Ameudeh kon jeuet geukheun lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, tanyoe hék that, jak tameuéh-éh." Kon jeuet basa meunan. Tapi kon jak tameuéh-éh, "Ya Rasulullah, droeneuh hék, neuéh siat lam leumueng lôn." Nyan memprioritaskan Nabi. Karena geukheun lé Abu Bakar. Dari awai kon keuneuk peugleh gua ka geukheun, "Ya Rasulullah, meunyoe harus maté, meunyoe harus musibah, bah lôn woe bak Allah, bék droeneuh ilée wafeuet, ya Rasulullah. Engkau dipentingkan oleh umat ini. Lôn hana that penting, ya Rasulullah. Meunyoe lam suasana lawét nyoe, meunyoe lôn udeb droeneuh hana lé, han ék lôn jaweueb persoalan. Han ék lôn timang manusia nyoe, jeuheut-jeuheut that." Ureuëng syik nyang berbahagia, meunoe Abu Bakar. Maka Nabi geuéh lam leumueng Abu Bakar siat, geupeurubah droe deungon. Fisiknya capek, ya wajarlah. Itu sangat manusiawi. Tapi hati Nabi sabe udeb ingat Allah Subhanahu wa Taala. Hana pernah sunyi hati Nabi daripada mengingat Sang Pencipta. Maka hadirin berbahagia, Abu Bakar geupeutheun keu Nabi éh, geupeutheun. Hana kengkot, meunan adab. Hana kengkot meubeuek, hana geutarék lé fa keunoe atau geutarék fa keunoe. Hana geukheun meusikrek kata-kata pih yang merendahkan orang yang tidur. Tidak. Teunang keudroe. Teungoh geuduek-duek Teungku meujak lé uleue saboh. Nyoe ujian. Sa meujak uleue, uleue nyan pih keunan keue. Bak keuh lé Abu Bakar, "Ya Allah, uleue lagoe. Nyoe meunyoe lôn beudôh tinggai Rasulullah, ikab Rasulullah bahaya. Daripada icoh Rasulullah bah lôn. Meunyoe harôh binasa, ya Allah, bah lôn, bék Rasulullah. Meunyoe lôn duek teutap dicoh lôn. Meunyoe lôn jak tinggai Rasulullah. Meunyoe lôn peugoe mengganggu istirahat beliau." Teutap geuduek. Uleue nyan jak ju keue, geupet mata han geujeuet eu, karena ular berbisa. Beukam seugeupet mata. Mé uleue ka hana ipet mata. Gobnyan geupet mata bék geu-eu lé uleue. Di uleue hana ipet mata, teutap di-eu gobnyan. Sempatlah beliau digigit ular. Bisa, uleue bisa. Ular berbisa. Geupeutheun bisa nyan, bup teutap bék mengganggu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe keu uroe nyoe bék mengganggu syariat Nabi, tajaga lé geutanyoe, ramé-ramé tajaga. Abu Bakar sidroe geujaga lam guha. Tanyoe ramé-ramé syedara meutuwah i gampông tajaga syariat nyoe. Bék udeb judi lam gampông, bék geubi bala lé Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe geubi bala deungon dua kali geupeuleumah watée tsunami, nyan biôk sagai nyan, biôk. Gohlom brat deungon. Tapi meunyoe geubi lom lé Allah, hai tatheun, hai tatheun. Ipa ka lheueh geutes sagoe jih baroesa, Gunong Semeru. Bék sampai geutes nyoe lom. Sidroe geupeutheun Abu Bakar. Bubék goyang, bubék meuganggu Nabi éh. Tapi dudoe kareuna geupeutheun sakét, ié mata ro, nyan hana pat peutheun. Thab teutép ié mata, rhot ateueh keuneng Nabi. Keuneng, ateueh keuneng dilée-dilée ié mata. Keuneng ateueh mieng. Watée dijak-jak ié mata ateueh mieng, Nabi geubleut, mudah untuk geubleut, sabab kon ureuëng teungeut lagée geutanyoe. Geukalon Abu Bakar ka peunoh ié mata. Pakon Abu Bakar, "Kenapa engkau menangis?" "Ya Rasulullah, saya digigit ular." "Pat uleue teuma?" "Ka iplueng, ya Rasulullah." "Pakon hana peugoe lom?" "Hana tega até lôn, ya Rasulullah. Lôn ganggu droeneuh éh." Meunan hormat Abu Bakar terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dudoe hadirin berbahagia, geucok ié babah Nabi, geutawa, geuboh teuk bak ikab lé uleue, bak icoh lé uleue nyan. Gadôh bisa, puléh Abu Bakar seketika dan gadôh bekas tanpa bekas. Ié babah Nabi keunong. Nyang bék keunong ié babah geutanyoe. Hana luka jeuet keu peudeh. Na pernah sigoe teungku, Nabi geutanyoe sallallahu alaihi wasallam irudah ié babah lé gob. Han geubalah rudah ié babah. Na ié babah Nabi, tapi han geubalah. Nyan akai. Enteuk tapeugah nyan. Papoh lé. Ureueng chik meutuah ayah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka, até Nabi hantom teungeut, nyang na teupet dua mata. Hana bayang dalam uroe. Watée geujak Nabi u nanggroe Syam, geujak mé barang, geukeureuja bak Siti Khadijah Al-Kubra, Khadijah binti Khuwailid, geupeungon lah Nabi lé Maisarah. Geukalon keuanehan-keuanehan lé Maisarah, geuingat lam utak geuh untuk geupeugah bak Khadijah, hantom geukalon sidroe ureueng nyang geujak hana bayang. Nyang keu Maisarah kalon. Gawai Muhammad nyoe hana bayang goe jih lé. Ho lé bayang jih lé. Ikan, asai geujak nyan deuh bayang kan. Na ko. Jih hana ko. Oleh nyan ban geujak lam uroe sam trok awan. Geujak Nabi, ijak awan. Ipeupayong. Bagah geujak, bagah jak awan. Meulek Nabi, meulek awan. Geudong, idong yue awan. Kalon lé Maisarah nyoe ka gura nyoe. Nyoe Muhammad nyoe ureueng peue ka ureueng? Kena cangkuak oh. Kôb ya ka. Peue lé malaikat nyoe? Geutés teuk lé Maisarah. Kira meunoe nyang kadang pi perasaan tanyoe lagée tanyoe jak binéh gunong. Sab tajak moto, ini pikir dia, nasi ureueng pikir ureueng jak moto. Teuh bagah geubalak moto, pikir nyang gunong jak keu moto jak. Nyan kon brat mumang. I Maisarah kira kan, nyoe kadang sit bayang ijak, perasaan tanyoe mantong. Geujak teumeukleh nyang geutés droe geuh. Peue na ijak bayang, mi pakoe talé bayang. Cit Nabi Muhammad lindong. Geucerita bak Khadijah. Peue-peue nyang geualami nyan dalam peurjalanan mandum geupeugah bak Khadijah. Watée meunarék até Khadijah teungku keu Nabi Muhammad. Awai Khadijah hana lé reuncana meukawen. Khadijah ibu meutuah dua goe meukawen, yoh gohlom meukawen ngon Nabi. Na deungoe seujarah. Dua goe meukawen, phon meukawen ngon Atik, na aneuk saboh, Hindun. Hana lé Atik, meukawen ngon Abu Halah, na aneuk lhée boh. Saboh Hindun, saboh Halah, saboh Tahir. Hana lé lakoe mandua boh, tinggallah beliau menjanda, tinggai sebagai janda. Peuet boh aneuk yatim tinggai. Nyan hana lé meukawen-meukawen, soe-soe na trok jak lakée meukawen hana meukawen. Seolah-olah lagée geutam lé Allah Khadijah, soe mantong jak lakée meukawen hana piôh, ka jeuet nyan ka siet nyan lakoe. Seolah-olah lagée geutam lé Allah Subhanahu wa Taala. Singoh akan trok sidroe peumuda nyang akan meunikah ngon gata, nyang akan meujamin keubahgiaan gata donya dan akhirat. Seolah-olah lagée nyan. Man peue bukti? Tiep uroe ureueng jak lamar Khadijah, han teurimong. Khadijah janda ibu, peuet boh aneuk. Aneuk muda jak lamar. Di lingkeue gadis. Bak janda jak. Geutulak lé Khadijah, tapi cara tulak geuh lah, maksudnya na gasa kan. Hai malée-malée aja awak nyoe kan. Teuwom peugah-peugah sabe keudroe-droe tanyoe janda, dipeuleupah. Nah, nyang meudawa sabe keudroe-droe peue lé meukeunong that ngon janda, aneuk gadis dum. Meunyo tameukawen ngon janda, janda jih ka pasti. Meunyo tameukawen ngon gadis kadang janda pike. Nyai na ureueng pike. Ramé that ureueng toke, tukang, tokoh, pejabat-pejabat ramé that. Dudoe trok bak Uqbah bin Abu Mu'aith na jak. Nyan ureueng hayeue. Abu Sufyan bin Harb, kaya, lagak, ganteng, na péng, brok akai. Nyan na jak bak Khadijah, geutulak cit. Dudoe that teungku, ka terakhir that, Abu Jahal. Nyan ié ma'o nyan na jak keunan na. Geutulak cit lé Khadijah. Han teurimong. Hana lé ingin meukawen. Tapi cara tulak, cara menolak lamaran itu tidak kasar. Nyang keujeuet aneuk-aneuk lôn, adék-adék lôn nyang tari-tari, nyang gadis-gadis mantong nyang na ipulo. Meusé na ureueng lakée meukawen gata, kon wajéb tatem, meunyoe han tatem, nyan hak gata. Bahasa bék gasa. Keu aneuk agam, pulo aneuk agam kadang-kadang transparan langsung tanyong, "Dek, tem meukawen ngon lôn, Dek." "Oh, terima kasih, Bang. Rupanya droen na neupike-pike keu lôn. Man meunoe bang kan, kudu terima kasih. Mungkin lah kiban mungkin droeneuh ureueng agam lôn ureueng inong. Tapi geupeugah lé ayah lôn, lôn geuyue beuet lé meutujoh thon. Nyang maté hai tem. Mami ka tem jak beuet dek, lôn leubeh galak lom. Galak that lôn gurée jak beuet. Nyang keu meunoe, lôn geuyue beuet ulée di 7 thon, enteuk awai na, geuyue jak keudeh Seulimum lom 7 thon treuk. Kan? Oh, paih that berarti 14 thon, malém keu ka singoh. Nyang keu lheueh nyan geuyue seumeubeuet lé 10 thon. Isigam nyan ka tuwai bileueng. Padum thon ka. Beureh cit dek, peue beureh 14 tamah 10? 24, umu nyang keunan 24. Meupeuet lapan treuk. Watée na aneuk miet saboh sigoe, meusigoe malhé teuh ta-eu deungon bah. Aneuk maya eu, mai eu, tanyoe-tanyoe ka ta-eu. Boh peue jeuet. Itu menolak, penolakannya bagus. Artinya meunoe hana gasa lah. Nyang bèk gasa na aneuk lôn tuha. Bèk bai teueng lé aneuk agam, "Dek, dek, tem kawén ngon lôn." Hana turi droeneuh. Hana tusoe lôn. Hana turi nyan. Nyan sombong. Hana sombong, baik aneuk inong maupun agam. Maupun sombong that nyoe. Ndeh tatu teutap kuneng kon giok di biet. Nyang meunyoe ureueng sombong nunggu, nyan hamé kalon lé Allah Subhanahu wa Taala, karena takabur itu pakaian Allah, bukan pakaian kita. Ureueng syiek bak meutuah ayah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, Khadijah, ruméh, maméh, ramah, tamah, mubeuk tangkriet. Cukup jai harta deungoe. Nyang keujeuet ureueng galak, na nyang galak karena harta, na nyang karena wibawanya Khadijah, na nyang karena memang Khadijah nyoe pemurah. Coba neubayangkan, deb na jumlah, luwah tanoh Mekah. Nyan 2/3 dari tanoh nyan ata Khadijah. Na kaya ureueng sidroe geuh. 2/3 dari jumlah tanah Mekah, nyan sidroe po Khadijah. Ubena perdagangan-perdagangan tukang-tukang dagang mandum, meunyoe jak mutang péng payah pinjam bak Khadijah, meunyoe bangkrot usaha, na péng Khadijah. Nyan meunan kaya deungoe. Tapi watée geuputa lé Allah Taala deungoe hai dapike tanyoe, keu Nabi Muhammad galak. Ih, bang cerita nyan peulom jujur, jujur that Nabi Muhammad. Nabi ata gob, teutap ata gob. Ha, di Abu Jahal, ata jih, ata jih, ata gob, ata jih. Inong gob, inong jih, inong jih, cit ka inong jih. Ha, ma Abu Jahal ka bangai deungon istri. Pane bangai that gurée droeneuh. Masa meunyoe ureueng bangai inong-inong gob iteumé cok? Nya. Inong droe na, ata gob iteumé cok cit. Bangai ureueng. Ma arti jahal apa juga? Jahal Abu Jahal, jahlun dalam bahasa Arab artinya bodoh. Meunyoe meunan Abu Jahal, Abu Bodoh. Bodoh peue? Bodoh karena dia tidak mau menerima kebenaran. Kon bodoh donya. Atra gob dipeupak ureueng icok. Hai teurimong keubeunaran. Lôn peugah saboh cuntoh. Pernah Abu Jahal ijak u rumoh Abu Thalib. Nabi teungoh geuduek-duek. Dak basa tanyoe teungoh duek-duek teubalée meunan lah, geu tanyoe meunan. Na Nabi na ngon Abu Thalib. Ijak Abu Jahal peugah, meunoe Abu Thalib kan. Hai lôn pingat neukeumon gata, dak jeuet bèk dakwah lé lah. Seb kali peugah-peugah Tuhan tanyoe hana paih, ka keujeuet, tapi bèk peugah lé lah. Tatanyong sigoe bak neukeumon gata, putra peureulèe. Meunyoe peureulèe aneuk inong nyang lagak-lagak, ubena gadis kota Mekah kamoe peubaréh. Muhammad bebas memilih. Peue padum droe, sidroe, dua, tiga, empat, terserah dia. Yang penting bèk lé dakwah. Yang kedua, bila Muhammad menginginkan jadi pimpinan, maka kita semuanya akan mengangkat Muhammad jadi pimpinan. Geutanyoe bawahan. Yang ketiga, apabila Muhammad meuheuet keuraja, keurajeuen jok keu Muhammad, tanyoe rakyat jelata. Yang penting bèk lé dakwah. Kheun lé Abu Thalib, na tadeungoe neuk, na mangkiban meunurot gata. Meunoe Abu A. Nabi keu Abu Thalib Abu A geuh. Sebab tuha Abu Thalib ngon Abdullah. Meunyoe basa geutanyoe Abu A. Abu Alib lah nyang meunan. Meunoe Abu Alib. Meuseu ipeutreun mata uroe, mata uroe ijok ipeuduek bak sapai uneuen lôn. Buleuen bak sapai wie lôn. Untuk piôh dakwah tidak akan dilakukan. Dua macam pilihan Abu Thalib. Maté lôn, kana ka trok ajai, Bak lôn mé agama nyoe, nyan barô piôh. Atau agama ini dinyatakan sempurna oleh Allah. Icah Abu Jahal. Abu Thalib, nyan menyinggung perasaan kamoe. Ikheun lé Abu Jahal. Hai, meunyoe memang Muhammad nyan aneuk keumuen gata nyoe Nabi, nyan batée nyang na ikeue rumoh gata sineuk, nyan batée. Na batée sineuk, bit raya batée. Ci tayue peuteubiet bak kayée sibak, karena mandum nabi na keulebihan. Meunyoe jih beutôi nabi, na mukjizat jih, ci peuteubiet batée lam kayée sibak. Nyan galak keumpui urusan nabi Teungku, teumasok peuteubiet kayée lam batée na urusan. Geutreun malaikat Jibril geupeugah, "Muhammad, gata bék susah, gata bék meupikeran. Nyan peue nyang ituntut ureuëng nyoe lé Abu Jahal, itu sudah ada sejak zaman azali, karena lam ileumé Allah Subhanahu wa Taala. Taisyarah mantong ateueh batée nyan taisyarah." Tentunya Nabi ka lheueh geumohon bak Allah Subhanahu wa Taala, kemudian turun Jibril, geubri thée nyan, geuisyarah tangan jaroe Nabi lam batée, ateueh batée nyan, beukah batée. Wah batée. Watée beukah batée nyan teubiet bak kayée. Aneuk buah Abu Jahal keudeh meutai. Cukai nyoe kayée, nyoe, nyoe. Abu Jahal reudom muka, mirah muka. "Bos, nyoe kayée." "Iem. Nyoe, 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 nek keuh. Kon sie." Nyan kiban keu Abu Thalib. "Abu Thalib, gohlom kupatéh. Tapi bunoe bit teubiet kayée. Gohlom kupatéh keucuali beujik sak beusaôt." Beuthat kurang aja. Phon yue suet, lheueh yue sak. Geuisyarah lom aneuk jaroe Nabi ateueh batée Teungku, teuhah keulai batée. Bunoe lheueh teubiet kayée, ka meutok batée. Teuhah keulai. Kayée bunoe, ilok beusaôt, khum meutok batée. Nonton geulan droe meteran bak tukang. Nan geulan. Nyang tukang jeuet geutong inong deungon tik geudeh po. Tarek beusaôt, wii, meulipat-lipat keudroe. Manusia jih beugét. Allah tu utak-utak jih ata beugét lé Tuhan. Nyang gampang bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Meunyoe nyang ka geupeugah-peugah nyoe soe teumiké. Ya. Nyang keujeuet iman meutamah deungon peungeutahuan. Makin le meutamah, makin le iman, makin meutamah peungeutahuan. Meutamah iman deungon peungeutahuan. Iman kureueng ngon keubodohan. Iman meutamah deungon reunungan. Iman meutamah deungon analisa-analisa. Iman meutamah deungon peunelitian-peunelitian. Tamah iman kepada Allah. Nyan kalon ban taeu nyan, ka meutamah iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, "Ya Allah, Droen Maha Kuasa." Tapi watée lheueh geupeulop batée nyan, putra kheun, lheueh geupeulop kayée lam batée, putra kheun lé Abu Jahal, "Memang Muhammad, kuakui sihé kah, ubena ahli sihé kota Meukah kah mita." Nyang gohlom peugah hai patéh keubeunaran. Abu Jahal hai patéh keubeunaran. Nyang keu nyan nyang gambarkan lé Allah dalam Al-Quran bak surah Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina kafaru. Sesungguhnya orang-orang kafir itu. Toh orang-orang kafir itu geuboh contoh lam tafsir, geutafsir lé ulama, innal ladzina kafaru. Sesungguhnya orang-orang kafir itu ka Abi Jahlin wa Abi Lahabin, seumpama Abu Jahal dan Abu Lahab. Kiban awaknyan, sawaun alaihim, sama saja bagi mereka. A anzartahum, diberikan peringatan, am lam tunzirhum, atau tidak diberikan peringatan, la yu'minun, namun tetap saja mereka tidak beriman. Na contoh, hana contoh, na bukti, hana bukti, na peuingat, hana peuingat, la yu'minun, nyang keu nyan kafé. Ureuëng syiek meutuah ayah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, iman lôn sambong nyoe leubeh. Iman meutamah deungon reunungan. Nabi Ibrahim bak saboh watée geujak u binéh beusi. Ban jak-jak u binéh beusi meurumpok lah eungkot saboh umi. Eungkot ka maté, bangké eungkot. Ipajoh lé ticém, itreun ticém ipajoh. Lé ipajoh saboh babah ipo. Itamong ticém laén ipajoh lom. Nabi Ibrahim geupeuratikan geuh asoe ticém ka lam pruet, asoe eungkot ka lam pruet ticém. Kemudian ijak binatang buas, ikab ka lam pruet binatang buas. Terus ada angin, ipeupo lé angin lom asoe eungkot nyan. Óh lheueh nyan diteuka ie, dihempas u darat. Watée ie surot, na asoe eungkot nyang imé keudeh u laôt. Akhirnya tinggallah tulang. Tuleueng kot tok tinggai. Geukheun lé Nabi Ibrahim, "Ya Allah, akankah Engkau bangkit kembali manusia nantinya? Watée manusia nyoe ka tinggai tuleueng, ya Allah, kiban cara neubangkit po meutuah?" Geutanyong lé Allah, "Kamu tidak yakin, Ibrahim? Peue gata hana yakin?" "Kon hana yakin, hai Po lôn. Neupeuleumah, ya Allah, supaya lôn meutamah yakin, meutamah iman." Nyoe keuh nyoe Teungku. Jauh berjalan, banyak dilihat. Geukheun lé Allah, "Ibrahim." "Na lôn, ya Allah." "Mita teucém peuet boh." Geumita teucém peuet boh. Nyoe ulama dalam hal nyoe khilaf. Artinya, na nyang peugah teucém nyang sama, na nyang peugah teucém nyang berbeda. Geutanyoe bék teuaboh até nyang mengenai nyan. Sama ka keu sama, beda ka keu beda. Tapi umumnya ulama berpendapat ini burung yang berbeda. Geudrop meuseu reumpineueng saboh, merpati saboh. Kan? Leuek saboh. Kleueng saboh. Ka peuet boh. Ka lheueh, ya Allah. Ka lheueh geupeujinak. Sie, koh takue. Koh takue. Ka lheueh, ya Allah. Pisieng. Pisieng asoe. Ka lheueh lom pisieng hai po meutuah. Cang-cang asoe. Tacang, potong-potong dagingnya. Ka koh-koh asoe teucém. Ka lheueh, ya Allah. Ka lheueh, ha. Lawok. Neukira aju, asoe leuek ka meujampu ngon asoe reumpineueng. Asoe reumpineueng ka meujampu ngon asoe merpati. Ka lheueh, ya Allah, ka lheueh ka, peuet ateueh bukét. Tumpok di ateueh peuet boh bukét. Peuet boh tumpok. Saboh bukét, saboh tumpok, peuet boh bukét, peuet boh tumpok, dan ka meujampu asoe. Sudah, Tuhanku, turun Engkau. Treun Nabi Ibrahim dari bukét mika geutreun keunoe miyueb. Geupeugah lé Allah, "Panggil burung-burung itu." Geuhôi lé Nabi Ibrahim, "Wahai burung, kemarilah." Sam ipo asoe nyoe. Asoe teukrek-krek ipo. Ipo asoe reumpineueng, ipo asoe leuek, maséng-maséng mita asoe droe. Leuek mita asoe leuek. Ban meurumpok asoe leuek ngon asoe reumpineueng, isuro, "Oh, nyoe kon kah, nyoe kèe kon kah, kah kon kèe." Ai meukeue lé awak nyoe lah, kan? Akhé jih meusapat keu badan. Badan leuek, asoe leuek mandum. Reumpineueng, asoe reumpineueng mandum. Selanjutnya giliran ulèe, ibeudôh ulèe nunggu jak mita badan. Sam ipo peuet boh ulèe. Peuet boh teucém meunoe, peuet boh ulèe mita badan droe. Watèe meurumpok ulèe reumpineueng ngon badan leuek, isurot hai maju nunggu. Ituri ata droe. Itanyoe ata-ata gob meuramah. Ék na hana turi ata droe teuh. Muwat-wat, muwat-wat ka salah tamong rumoh nyoe. Kupike rumoh lôn. Meunyoe tuwoe rumpok rumoh ka keu raseuki. Tuwoe, ata-ata gob rumoh mucok nyoe. Hana teupeue ata gob. Nyan ka lheueh meutamah iman ngon reunungan. Berjalanlah di muka bumi, lihat gunung-gunungnya menjulang tinggi. Berjalanlah di muka bumi, lihat gunung-gunungnya menjulang tinggi. Lautan dalam bermacam ragam isinya, tak terduga manusia. Meutamah iman teuh keupada Allah. Watèe tajak lam laôt, ilôn ka lôn jak laôt Sabang. Watèe lôn kalon-kalon cim, peureukeuengkot dum ngon bot nyan. Subhanallah. Berbagai jenis ikan, subhanallah. Kaya that droeneuh po. Kaya that droeneuh Allah. Ureueng chik bak meutuah ayah nyang berbahagia. Peulom droeneuh nyoe ureueng-ureueng ka maher neujak u laôt. Dan kalon jeunèh eungkôt macam-macam, nyan meugeutar até teuh. Ya Allah, Droen Maha Kuasa. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Cukup trép ka cut bang brah tanyoe tacok-cok eungkôt lam laôt. Teumasok ureueng bidatong nyang jan aroh cok jih, ilôn pih galak keumawe. Tingat teuh tacok eungkôt Allah. Ka meuthon-thon. Tanggai padum na tapeuleueh beujèh eungkôt lam laôt nyan. Tacok-cok sabe. Ata Allah. Nyoe mantong han glah deungon Allah Taala singoh. Tiep-tiep uroe ka pajoh ata lôn. Pane nyan? Nyoe ureuëng syik nyang berbahagia. Mamandum ata Allah hana sampurna tanyoe. Wa ma bikum bi ni'matin fa minallah. Maka berjalanlah dan mudah-mudahan iman beumeuningkat bak geutanyoe. Iman meutamah deungon ileumé, iman meutamah deungon reunungan dan sebagainya, iman meukureueng deungon keubodohan, iman kuat deungon keutaatan, dan iman geutanyoe hadirin berbahagia meutamah leumoh deungon keumaksiatan keupada Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syik bak meutuwah ayah nyang berbahagia. Na nam macam sebagai peunutup haba geutanyoe malam nyoe lôn keuneuk peugah, supaya geutanyoe seulamat mandum tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyang pertama sekali, neuingat ilée, Nabi tidak pernah membalas kejahatan dengan kejahatan. Nyoe akai Nabi. Nabi membalas kejahatan dengan kebaikan. Nyoe hai dabuet tanyoe, tapi payah peugah. Lôn hai lôn keureuja. Tapi yakin lôn droeneuh nyoe ék neukeureuja. Neumeudoa lôn meujan-jan beu ék lôn keureuja. Membalas kejahatan dengan kebaikan. Nyoe sifeuet Nabi. Ci neureunungkan dah. Nyan mangat peugah haba nyan. Mangat peugah, mangat deungoe, kok payah hai keureuja. Na geupeubuet lé Nabi, dum. Di geutanyoe, tingkat manok mantong ya tuek ék bak traih rumoh tanyoe, hana puaih deungoe gohlom tatuek ék droe saboh tumpuk bak traih rumoh gob. Nabi pernah watée lewat nyan nunggu di rudah ié babah ata Nabi, keu lôn peugah keunoe. Asai lewat Nabi, puam ié rudah ié babah. Nyan droe ibu kan meusé di gampông, ban jak lam jurông kan. Na ureuëng asai ka lewat droe jika batuk. Nyan jika peukeran tu, ban lewat tanyoe. Kubra cah tu. Hana meuné batuk cit ka na lewat geutanyoe. Sampai droe peugah dana nanggroe rot laén, rot laén kujak, rot laôt kubloe, bukan? Hanjeuet kulewat sagai, na asai lewat lôn kai batuk. Ite Nabi hana pikiran Nabi. I Nabi kon ibatuk nu, langsung irudah di Nabi. Nyoe keuh pakon geuyue peugét Maulid Nabi, nyoe keuh lagée-lagée nyoe minta untuk tateliti. Kiban nyang kheun uswatun hasanah nyang iduek bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lagée nyan hadirin berbahagia lewat Nabi pam irudah ié babah. Rupanya karena saba Nabi mubala Yahudi nyan. Nyoe keu peulajaran bagi tanyoe. Oh tingkat tanyoe mantong tailanya gob ureuëng hana salah. Neuilanya lé droeneuh, saba, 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 nyan tiep-tiep masalah geutanyoe. Nyan beuhati-hati lam udeb. Meusé na sidroe ureuëng neuilanya gob. Nyan di ureuëng nyang keunong ilanya nyan hana geulawan. Saba sabe-sabe, salah geutan sapeue tan, diupat gobnyan, diilanya gobnyan, iduek idong gobnyan dikeureuja. Sabarlah beliau itu. Nyan geutanyoe meuteumé bala. Yahudi bunoe meuteumé bala bak Allah Taala karena irudah ié babah Nabi sakét. Watée sakét, geuteupeue lé Nabi. Geutanyong bak ureuëng nyoe, "Hai, Yahudi nyang rudah-rudah ié babah ateueh lôn nyan ho ka?" "Sakét, ya Rasulullah." "Pat jih?" "I rumoh." Beudôh Nabi geujak u rumoh. Watée trok Nabi u rumoh, Yahudi nyan kaya, iya bunoe pike peue apoh keu, peue aboh, meunyan teungoh sakét ka mangat that geucok lé Nabi geuboh ju likot rumoh. Tapi nyang iduga lé jih hana teujadi. Oh, ban trok Nabi keunan kalon jih sakét, jih keungkam that-that. Rupanya Nabi geujak peugét makanan keu jih, karena jih hana meugerak lé. Geutot ruti, geuwot ié bu, geusuleueng lam babah jih. Rhot ié mata Yahudi nyan. Meutrôp-trôp rhot ié mata, meuanggôk-anggôk ulée, gét that akai Muhammad. Watée geuteubiet inan, ikalon lé ureuëng Nabi Muhammad geuteubiet inan. "Pane neuwoe, ya Rasulullah?" "Lôn woe rumoh nyan siat." "Peubuet neuh?" "Nyan ka rumoh Yahudi." "Nyo." "Nyan ka Yahudi nyang rudah ié babah ateueh droeneuh uroe nyan?" "Beutôi." "Ma peubuet keunan?" "Sakét jih." "Ya rudah-rudah ié babah ateueh droeneuh kan?" "Nyo." "Sakét jih." "Pakon hana boh u luwa keudeh?" "Sakét," lom jaweueb. Keu Nabi beungéh, ureuëng laén beungéh. Nyan ék neupike, meunyoe ék neupike, insya Allah asoe syeuruga. Hék ata nyan. Dak lôn peugah hék. Droeneuh meudoa keu lôn beu ék lôn peubuet, lôn meudoa keu droeneuh beu ék neupeubuet, beu ék neusaba. Hék that, tinggi that akhlak. Cukup tinggi akhlak Rasulullah. Ka saboh lé. Kemudian, hai meunyoe tapeugah keu nam boh cit jai that. Ubé ék ka meujanji kan? Nabi suka memberi kepada orang lain meskipun untuk beliau tidak ada. Nabi dermawan kon boros. Na pernah deungoe kan, ibi hadiah lé gob, geupeuduek dikeue. Ipeuduek ikeue, geupeuduek ikeue Nabi, trok tu ureuëng. "Ya Rasulullah, hai lôn hana sapeue na namiet i rumoh, neubi beu bantuan keu lôn." Geuweuek saboh, oh, cok. Geuteubiet luwa, meurumpok awak laén. Pane woe, luwa meuseujid. Meurumpok ngon Rasulullah. Manyang peue? Ata geubi lé Rasulullah. Ikayang pi keukarat geujak, lagée ureuëng jak cok BLT cit. Ka keukarat ju geujak. "Ya Rasulullah, ilôn hana sapeue na cit rumoh." Ah, ka geujok lom. Tinggai saboh bagi teuk. Trok ureuëng keulhée, geujok lom, ka habéh, ka habéh. Trok ureuëng keupeuet, nyoe keunoe teungku ujian nyang brat that. Watée trok ureuëng keupeuet hana sapeue na lé nyan, nyoe ujian rayeuk that. Nyoe keunoe iduek, neukalon kiban akai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam warahmatullah." "Ya Rasulullah, neubi bantuan keu lôn beu, aneuk miet hana pajoh sapeue i rumoh ka padum uroe ka." "Ah, teulat droeneuh. Bunoe na, na bunoe ka lôn jok-jok keu uroe nyoe, mé droeneuh teulat, kiban cara?" "Ah, man kiban cit aneuk lôn, nyan bak kiban cit aneuk lôn, nyan inan geubuet." Beuka meuseu meunyoe droeneuh nyoe kiban, meuseu kan na péng 100 ribée lakée gob. Neujok keunoe 50, neujok keunoe 50, trok ureuëng keulhée. Hana lé péng 100, geujok awaknyan dua droe, itanyong teuk, "Man kiban cit aneuk lôn?" Nyan kiban jaweueb. Kon siman that jawaban nyan. Peue tanyong? "Kiban cit aneuk lôn?" Watée ka manök na peugah bak lôn. Nyan itanyong cukup paih haba nyan. Nyan mantong kureueng gasa, meunyo nyang gasa lom, ka meuaneuk lom. Man na teubiet kata-kata nyan bak Nabi hana, "Kiban cit aneuk lôn, ya Rasulullah?" Watée kheun nyan peue kheun lé Nabi? "Oh, meunan, ah? Ya. Neujak aju bak keudè po pulan." Nyan akhlak Nabi nyoe. Uswatun hasanah. Neujak aju bak keudè po pulan, neucok neueu barang-barang nyang peureulée keu rumoh tangga droeneuh. Neumutang, neubon. Man mutang kiban ya Rasulullah, soe bayeue? Neuyue tuléh bon ateueh nan lôn Muhammad bin Abdullah. Sampai sahabat Nabi nireng peue kheun, "Ya Rasulullah, na geupeubrat meunan droen lé Allah?" Hana geujaweueb Nabi, teuma ié muka sagai laén kaya sahabat. Hanjeuet tegur-tegur atai. Memberikan sesuatu kepada orang lain meskipun beliau tidak punya apa-apa. Ata nyang hék lhée macam geupeugah lé Imam Syafi'i nyoe. Yang pertama, warak dalam kesendirian. Tanyoe watée sidroe teuh kheun taat that kepada Allah, nyan payah. Biasa ureuëng meunyoe keu gob, oleh seumayang rapi, keudeh rukuk, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Ikeu ureuëng. Allahu Akbar. Assalamualaikum, assalamualaikum. Seumayang sunat lom. Oleh duek baca Quran lom. Oleh watée sidroe rabu. Nyan hék. Nyan hék. Kon mandum hai, na ureuëng nyang lagée nyan. Ka, nyan saboh lé nyang payah. Nyang keudua, meuseudeukah watée gasien, geupeugah lé Imam Syafi'i, nyan hék. Meuseudeukah watée gasien. Watée gasien meuseudeukah. Waalaikum, Pak. Waalaikumsalam. Bi seudeukah biôh. Hai, bang buka keudè, deungon lagot beuh, keudè jak. Nyang gohlom gasien. Peue lom teuka gasien? Assalamualaikum, Ibu. Peue na, neubi seudeukah keu lôn bacut? Aneuk droe gohlom pajoh sapeue. Kayém meunan deungon lôn ureuëng madé. Ladôm jeuet geupeungeut ureuëng madé, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Neubi seudeukah keu lôn tuan bacut." "Saban teungku, rumoh nyoe nyan jibon." Ureuëng madé neu, ngon muta. Bersedekah ketika dalam kemiskinan, nyoe payah. Nyang keulhée, menyatakan salah terhadap pemimpin yang salah. Nyoe hék. Hana mudah. Meuseu na pimpinan tanyoe ka salah, tapeugah salah, hana jipeugah. Nyang le ureuëng peugah, "Ya, ya, Pak, ya." Padahai ka ié in kon ya, ya jih ikheun. Beuhana titik, ya. "Ya, ya, Pak. Bere, bere, Bang. Bere, Bang." Cipai that, Bang. Jameun nunggu kan? Alai nyoe nyang kon, alai kon nyang kon haba lam kitab, haba ureuëng tuha. Jameun na keujadian di Aceh. Watée salah pimpinan, raja salah. Ureuëng rayeuk lah, peugah teurapat, peue salah? Kon salah meudeh. Iteubiet geunteut raja lam kawan ramé. Kok malée? Teungoh-teungoh pimpin rapat, iteubiet meunan. Lagée ureuëng cop-cop meunan. Malée lah, malée. Na ureuëng bela lam kawan tunyok jaroe. Geunteut lôn. Jadi ureuëng ka ieu teukeunyan lah, ureuëng ladai teupeue cit sinan be beudoh. Tapi na ureuëng bantu, geunteuk lôn. Manggok-anggok raja. Bereh. Keudroe geuhôi. Geubi umong teunaléh. Nyang geujak thon teungoh na umong geunteuk. Nyang breuh-breuh be geunteuk. Nyang le ureuëng bela. Hana mungken salah haba Imam Syafi'i nyoe. Imam Syafi'i ureuëng dari lahé kon laén ngon gob. Ureuëng carông Imam Syafi'i. Hai. Manyak mantong geujak beuet bak Imam Malik. Geubeuet kitab Al-Muwatta. Jeuet geuhafai kitab Al-Muwatta. Geujak beuet bak Imam Malik. Trok bak Imam Malik, geuyue seumeubeuet lé Imam Malik. Nyan Imam Syafi'i. Dan beliau peudong mazhab geuyue lé gurée geuh. Droeneuh Teungku Syafi'i ka jeuet peudong mazhab. Kiban beda beuteh haba. Nyan Imam Syafi'i. Nyang keu nyan nyang peugah, sineuk meunyoe kon, ata lôn peugah meunoe. Bersedekah ketika dalam kemiskinan, warak waktu kita dalam keadaan kesendirian, dan menyatakan salah terhadap pimpinan yang salah, payah. Ureuëng syiek bak meutuah ayah yang berbahagia. Ka. Peue lom? Nyang na bak droen, nyang na bak lôn. Payah gantoe. Insya Allah, peutamong syeuruga lé Allah Subhanahu wa Taala. Sifeuet ghadab, nyan maksiet baten. Meunyoe na maksiet baten, beuna tobat baten. Ngon peue tagantoe sifeuet ghadab? Ngon sifeuet halim, penyantun, bék bingkeng. Meunyoe sifeuet ghadab iduek bak ureuëng po rumoh bak ureuëng agam, nyan ureuëng inong i rumoh jra keuneuk meudoa. Meutamah umu geuh, umu 30 ureuëng inong, sang-sang hi 50. Meunyoe iduek bak ureuëng inong sifeuet ghadab, geutanyoe agam teutoe rumoh sabe tuha teuh, trok luwa barô muda kali. Nyan sifeuet bingkeng. Nabi hantom teugoe rumoh meupép-pép. Ngon keuluwarga toe mandum. Nyang keujeuet, watée Nabi geuwoe rindu keuluwarga mandum. Watée Nabi geujak rindu untuk beliau oleh keluarga. Watée Nabi lam rumoh maunya jangan ke mana-mana. Geusaleuem mandum meurumpok ilée. Watée geujak keuneuk teubiet, geumeurumpok ilée hadirin berbahagia ngon keuluwarga-keuluwarga mandum ngon Fatimah teulat keuneuk lheueh. Watée geuwoe Nabi ngon Fatimah ilée geumeurumpok. Watée Nabi awa keubée syeuruga geucom talak Fatimah ngon keuluwarga toe that. Sehingga watée Nabi geugendong-gendong cuco dan geucom, meukalon lé sidroe ureuëng, "Ya Rasulullah, apakah engkau sering melakukan hal ini?" "Ya, selalu," geupeugah lé Nabi. "Oma ya Rasulullah, ilôn 10 boh aneuëk ku, man meusigoe hantom kucom." Geupeugah lé Nabi, "Meunyoe hana gaséh sayang keu keuluwarga, nyan kon ureuëng nyan kon bahagian daripada umat lôn." Rupanya han jeuet teungku meutuah. Tanyoe keupada keuluwarga nyan beugét. Ureuëng hana gaséh sayang keu gob, hana gaséh tanyoe lé Allah. Hana meurumpok gaséh sayang pat laén. "Man la yarham, la yurham." Ureuëng hana gaséh sayang, hana meurumpok gaséh sayang. Jadi, Nabi geutanyoe lagée nyan. Meunan akhlak geuh. Maka geupeugah keu geutanyoe, sifeuet ghadab bék na lam tuboh. Peue na, peue sifeuet ghadab? Bingkeng ngon peue na? Meusé ada bak tajak lam peukan pih kan, meugeudong ujong aki, tiep biôk bogong. Nyang ka laju masalah. Hei, peue hana pakèk mata? Talak na katueng teuh. Iko kon pikiran hana teupeue ka meugeudong. Pakon, Pak? Nyan, peue buta keuh? Pakon jeuet keu prang lé gara-gara nyang biôk? Kon jeuet peugah, "Bang, maaf, Bang. Silop lôn that brat lipéh ka, meunyoe neugidong-gidong, peugah beutôi." Jadi kon tamila meunan, kon na beungéh kok. Lakée maaf, Bang. "Oh, maaf, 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 Pak, Abang. Hana lôn kalon." Nyang jeuet geupakè keu peue lé? Ladôm biôk meuki ngon dah. "Hei, hana katuri lôn." "Ma hana turi, Pak." "Ah, hana katuri." Kok beungéh meunyo dipeugah hana turi, ya? Ikeuleungan jih, "Katuri ju keudeh, ipoh keuh." Gila hormat. Ya? Nyan ureuëng ujub meunan. Nyan bék meunan lah, kan? Meunyoe tawoe rumoh, nyoe tanyong meunyoe iduek sifeuet ghadab bak ureuëng agam, hék ureuëng inong, nyoe teubuka contoh. Trok u rumoh tanyong keu lé ureuëng inong, "Kan woe ayah, eh?" "Gohlom." Keujeuet meunan roh, mampu hana mata, hana mata keu. Nyan ureuëng agam nyang na meunan ureuëng inong tanyong nunggu. Lam até magun. Igét magun bak dapu inong tanyong lam até magun. Kok brok that kah nyoe? Nyan meunan nunggu peurunoe lé ileumèe tasawuf. Geuyue gantoe sifeuet ghadab ngon sifeuet halim, beupeunyanton. Pakon aneuk igob meuteue göt keudeh. Lam rumoh tangga meuteue yah itoe niring yah. Pakon teuteue tanyoe péng tapuwoe makanan tapuwoe aneuk jiôh tanyoe. Nyan cit neusadari droe. Na ureuëng teungku gasien ngon nyan, tapi teugoe geuh nyan aneuk lam lampôh soh teungoh meu'en bola u rumoh beutôi. "Ayah, ayah, dek, dek, ayah ka geuwoe." Itiek bola-bola inan. "Ayah, ayah, ayah." Ya, ya manyak pih ka ukeue teuh. Puléh hék dikeureuja. Teukeupeu-keupeu le that péng ngon moto mewah tu. Bum, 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 trok rumoh. Aneuk miet saboh-saboh likot keudeh. Ikheun bak droe, "Kawé, kawé, ka geuwoe, ata barô seupôt ka geuwoe lom. Ka geuwoe lom, ka geuwoe lom, kawé, kawé." Geukheun lom lé mak bak aneuk. "Kudeh kajok." Man mak kiban, mak ka tanggong, kiban peugah mak, mak jih lagèe nyoe. Weh, ayo ka. Nyang keujeuet teungku, lôn jelaskan beda ureuëng teunang ngon ureuëng seunang. Seunang menyangkut dengan benda, dengan material, dengan kekayaan, pangkat, jabatan, harta dan sebagainya. Meunyoe teunang, teunang menyangkut dengan jiwa. Jiwa. Menyangkut dengan hati. Pajan teunang ketika hati meusambong ngon Allah. "Ala bizikrillah tatmainnul qulub." Hana mungken salah nyan. Maka, kon na doa nyang baca, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Ya Allah, neubi keu kamoe mandum udeb lam donya bahagia. Peue makna nyan? Peutunjuk Allah. Makna "Rabbana atina fid dunya hasanah" nyan peutunjuk Allah. Watèe ka meurumpok hidayah Allah, nyoe até nyoe teuntram, teunang teungku. Péng le gob, tapi tanyoe bahagia. Maka meunyoe seunang menyangkut dengan material, dengan benda, ngon péng. Ureuëng seunang gohlom teuh seunang, tapi ureuëng teunang pasti seunang. Lôn peugah tanyoe, péng dum, tapi hana bahagia. Aneuk keudeh lukôp moh ibloe, watèe tawoe. Bingkeng dulu. Itanyong lé awak inong, "Peue ban awai uroe nyoe abang ah?" "Oh, awai, mampu kubalek lom." Kupeue péng saboh bot nyoe. Jai that péng. Ija aneuk geuh, "Ayah, ayah, peue kah?" "Ayah, peue lom?" Ipat ma geuh, "Keudeh jak. Bèk ka peukaru lôn teungoh hék." Nyan teungku beulambeng jih taéh, hana pai nyoe. Igob ka hana péng, itanyong lambeng taéh makheun péng, mandum lambeng. Pakon igob teungku meutuah? Eungkôt sabé ipuwoe beu. Kon sabu-sabu sabé. Sabé ipuwoe, meuteungoh kilo tan trok. Pisang goreng lhèe krek aneuk nam boh. Tapi lhèe krek pisang goreng nyan na péng. Tapi aneuk lengket sajan teuh. Di ureueng inong pih hana babah geuh lah, hana lagèe reporter kan. Nyoe hai mak nyang na kueh ka neumiet nyang keu nyoe. Alhamdulillah ayah hai. Kadang na syedara tanyoe meuna that keudeh teuingat. Kon teuingat meunyoe nafsu keuh hana keunaah. Man lhèe krek neupuwoe pisang goreng. Neusibileueng aneuk neuh peue hana tom bileueng lé droeneuh. Deungoe lom bileueng aneuk keunoe. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh ngon lom. Ameudeh meunan lhèe krek teungoh. Nyoe lhèe krek. Nyoe meunyoe meunan teungku meutuah. Nyan kon peurumoh seutia. Tapi inong tuah bunoe. Malèe-malèe aku. Tapi kubloe cit mak, peue na? Pisang goreng lhèe krek sagai lôn puwoe. Aneuk teuh nam, tapi pisang goreng lhèe krek. Bèk keusoe malèe, aneuk neuh nyoe inong neuh, malèe. Nyang malèe nan teupeue, neupuwoe neupaksakan keuheundak ata gob neucue neupuwoe rumoh nyoe. Lôn hana bangga cut bang. Neupuwoe makanan mewah, tapi harta orang lain, saya tidak mau. Nyan inong tuah. Nyan meunan ureueng inong teungku meutuah, sang-sang ditrom droe lé inong bak tapak nyang neucom. Bèk neutrön rumoh nyan. Meunan seubaliknya. Kon neukira ureueng inong seutia watèe tanyoe teuga, seuhat, le péng. Nyan bang peunoh abang. Bang. Kanuwa bang. Nah, meuta pih. Ah, bapak tu lom pugon teuk bang. Tapi Khadijah, ata contoh keudeh. Nabi neuduek tahe, tahe keudroe. Geujak Khadijah, "Ya Rasulullah, peue sakét?" "Hana." "Pakon cit ya Rasulullah?" "Lagèe hana seumangat meunan ya Rasulullah." "Pakon lé? Peue na masalah neupeugah bak lôn." "Lôn peurumoh droe Rasulullah." "Malèe lôn Khadijah." "Pakon malèe?" "Le that beh péng droen dalam peujuangan." "Hai Muhammad meutuah, droen lakoe lôn, lôn peurumoh droen, harta lôn ata droen, harta droen ata lôn, harta droen dan harta lôn milik kita bersama. Meunyoe untuk peujuangan agama Allah, hai Muhammad meutuah lakoe lôn, jangankan harta, nyawöng nyoe rela lôn keureubeuen." Nyan peurumoh. Inan contoh. Meunan sidroe ibu meutuah. Teuduek cut bang tahe, lagèe jiôh that pandangan meunan. Sang bukét nyan teumbôh. Plong meunan beugeurak. Jak ureueng inong. "Pakon bang tahe that?" "Meunoe dek kan. Tanyoe jareng kupeugah ureueng nyan ka icok lé kareueng lom. Man, keuneuk meuceukat-ceukat bak gata, keu na méuh lôn bloe ureueng nyan 20 manyam, nyan, nyan. Keuneuk lakèe pinjam 10 manyam, sang han teusok su, han teubiet su." "Pakon?" "Malèe aku sang." "Hai. Malèe neuh, soe lôn, neueu teulôn lé, soe lôn." "Peue gob?" "Pakon ureueng jih watèe gohlom haleue dua teuh hana malèe ngon lôn?" Ci ingat. Na teuingat dua teuh jép es campur di Peunayong. Padahai tanyoe gohlom haleue. Duek likot honda neuyue mat bak keuieng lom. Pakon ureueng nyoe teuh ka haleue ka malèe ngon lôn? Nyan inong meutuah. Lôn malèe, meunyoe droen malèe lakèe sabab méuh nyoe kon ata lôn, ata droen bloe, lôn malèe. Untuk neuk peugah jareng laén kan? Mandum jeuet neucok. Lôn kuturi lakoe aku kon tukang judi. Ndak ada masalah. Nyan peurumoh. Tapi ladôm inong, barô tameuceukat sang-sang ka teubiet ôh tu. Ban tawoe teuh jeuet keu teuh. Peue kudeungoe bot ka baca. Kudeungoe pukat-pukat ka habéh nyan. Basoe deungoe, na ureueng peugah bèk na som-som bak lôn. Memang nyoe lagèe nyan. Man na reuncana cok méuh jih. Man basoe jeuet kulakèe, kulakèe bak keuchik. Atawa kulakèe bak inong laén. Bèk macam-macam. Laén na puwoe rumoh. Nyan meunyoe meunan ureueng inong teungku nyan payah tinjau keumbali teuh. Nyang jeuet geupeugah meunoe nunggu mita ngon nyang seuti. Ingat-ingat, wahai rakan, pilih taulan yang setia. Di donya jeuet keu hiasan, bak Tuhan jimeubahgia. Bèk taharab jeuet keu rakan nyang jak sajan watèe kaya, teutapi nyang jeuet keu rakan nyang jak sajan watèe papa. Nyan nyang nyoe peurumoh. Ka sakét meu'èh-èh dalam teuka éh, nireng teuh iduek. Hana jai geutanyoe. Kiban Khadijah geupeubangkai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan beujeuet keu tauladan ibu-ibu meutuah dan ayah nyang berbahagia. Peureulèe ureueng inong droeneuh, meunyoe droeneuh sopan di rumoh, maka kami akan segan. Ureueng agam supaya dihargai droeneuh lé ureueng inong, maka pandai-pandailah menghargai istri anda. Nyang meunan. Bèk taharab hormat dari ureueng inong meunyoe tanyoe gasa lam rumoh tangga. Nyoe saling mengisi di antara geutanyoe. Ureueng tanyoe agam bèk otoriter, bèk meudiktator lam rumoh tangga. Nyang meunan. Ureueng syiek bak meutuah ayah berbahagia. Sifeuet ghadab tagantung ngon sifeuet halim. Nyang keudua, takabur tagantung deungon tawadhu. Hanjeuet takabur. Ureueng takabur hana kalon lé Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng takabur, ureueng nyoe ureueng nyang han teurimong peundapat gob. Nyan, al-kibru batarul haqq wa ghamtun nas. Takabur itu adalah menolak kebenaran dan menghina manusia. Nyan, nyang ipeugah lé gob ka beutôi, teutap hana beutôi meunurot tanyoe. Tapeuhina lom gob. Ka beutôi Teungku peugah lé gob, tapi ilôn meunyo haba jih kan, nyan haba jih. Ha. Dua kali dua kan peuet, ha. Teutap hana patéh. Nyan ureuëng teukabu. Man padum jih kah ka patéh? Ka, pokok jih bék jipeugah. Hai dua kali dua tambah dua, cit peuet. Tapi meunyo jipeugah hana patéh. Nyoe nyan ku. Padahai ka meunan jih, "Unzur ila ma qala, wala tanzur ila man qala." Tadeungoe peue nyang ipeugah, bék tapeuriksa hana meucéh soe peugah. Nyang penting benar tidak? Nyang meunan. Ipeugah lé sesuatu nyang beutôi lé ngon musoh geutanyoe, nyang hana paih geutanyoe. Tapi itu benar. Dengar baik-baik. Ipeugah lé rakan geutanyoe, tapi salah, ya salah. Nyang meunan jih. Maka yue gantoe teukabu nyoe ngon sifat tawadhu, rendah diri. Meunyo rendah geutanyoe, geupeumanyang lé Allah. Tapi meunyo tapeumanyang-manyang droe, nyan geupeumanyang watée rhot. Nyan salah-salah. Ha, ka. Dua boh teuk teuka. Ha. Nyang keulhée, bakhilun tagantoe ngon sakhiyun. Peue arti bakhilun? Bakhilun artinya kriet. Meunyoe bakhé lam basa Aceh, nyan kheun bangsat. Tapi bakhilun lam basa Arab itu kikir. Ya, tagantoe ngon sifeuet sakhiyun. Pakon geuyue gantoe? Hana tamong syeuruga, Teungku, ureuëng nyang kriet. Al-bakhilu la yadkhulul jannah walau kana zahidan. Ureuëng kriet han tamong lam syeuruga meskipun ureuëng zahid. Bék kriet that. Geuyue gantoe ngon sifeuet dermawan. Nabi suka memberi, bukan boros. Nabi hemat, bukan kikir. As-sakhiyu qaribun minallah, nyan alasan. Orang dermawan dekat dengan Allah. Qaribun minan nas, dekat dengan manusia. Qaribun minal jannah, toe ngon syeuruga. Wal bakhilu ba'idun minallah. Ureuëng bakhé, ureuëng kriet jiôh ngon Allah. Ba'idun minan nas, jiôh ngon manusia. Qaribun minan nar, toe ngon apui nuraka. Maka geuyue gantoe. Terakhir. Yang terakhir, hubbud dunia berlebihan. Geuyue gantoe ngon sifeuet zahid. Pakon geuyue gantoe? Apabila tanyoe, Teungku, ka brat keu donya, nyan hit akhirat. Jeuet neutimang. Maka sidroe ureuëng nyang bijak, ureuëng arif, dalam bekerja selalu geutimang, ya. Nyoe meunyoe nyoe lôn keureuja, soe le laba, peue keu akhirat, peue rugoe, peue laba. Meunyoe laba keu akhirat, donya na laba, akhirat pih na laba. Lanjut. Meunyoe keu donya laba, akhirat rugoe, geuheuntikan, ureuëng arif lagée nyan. Tapi meunyoe na laba donya akhirat, geulanjutkan. Bahkan laba akhirat hana donya, teutap geulanjutkan, nyang geustop meunyoe rugoe akhirat. Nyang keupeue seumang le péng tapi tamong nuraka, meunan muphom jih. Maka gantoe zahid beuna bak geutanyoe, Teungku. Bék hubbud dunia berlebih-lebihan. Bila geutanyoe taniet, taniet lé geutanyoe keu akhirat, maka geubi donya lé Allah. Meunyoe taniet keu donya, donya tok geubi. Ha, Teungku, kan? Maka sidroe ureuëng geulakée sabe lé seumayang, "Ya Allah, neubi istana nyang gét keu lôn di akhirat. Ya Allah, neubi, ya Allah, kendaraan mewah keu lôn di akhirat. Ya Allah, neubi lôn lam kubu, kubu meuluwa, kubu beupeungeuh, ya Allah." Akhirat sabe tameulakée. Nyan, insya Allah, geubi dua sekaligus, akhirat dan donya. Tapi meunyoe tameulakée sabe-sabe keu donya, nyan donya tok geubi. Akhirat, wa ma lahu fil akhirati min nasib. Akhirat hana geubi sapeue-sapeue pih. Meunyoe meunan gét tamita akhirat, gét talakée keu akhirat, geubi donya-donya. Tapi meunyoe tamita dan talakée keu donya, tok donya geubi, han geubi akhirat. Ureuëng syik meutuwah ayah yang berbahagia, "Man kana yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsihi." Sibarang kasoe dimeuhajat that keupada pahala akhirat, kamoe tamah-tamah keuntungan akhirat keu ureuëng nyan. "Wa man kana yuridu harsad dunya," sibarang kasoe dimeuhajat that cit keupada keuntungan dunya, "nu'tihi minha," akan kami datangkan dunia itu kepadanya. "Wa ma lahu fil akhirati min nasib." Ureuëng nyang seutôt-seutôt donya, akhirat hana geubi sapeue lé Allah Subhanahu wa Taala. Makanya, bék brat that hadirin berbahagia keu akhirat. Sabab pakon? Akhirat, bék brat that keu donya, karena donya nyoe fana, tapi beubrat keu akhirat, karena jih al-hayatul baqiyah. Kaum muslimin dan muslimat, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, geuyue meudoa sabe, geuyue lakée beubeureukat umu. Ya Allah, neubi keu lôn beureukat umu nyang ka itamong panyang dalam. Ka itamong panyang umu. Makna panyang umu beureukat. Ureuëng nyang panyang umu tapi hana beureukat, nyan ureuëng paneuk umu. Meunyoe meunan Rasulullah panyang that umu. Pakon? Karena beureukat that umu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe meunan hadirin berbahagia, meunyoe talakée bak Allah, "Ya Allah, neubi keu lôn hasanah fid dunya." Makna hasanah fid dunya adalah petunjuk, kebahagiaan dan sebagainya menurut nyan penafsiran ulama-ulama. Meunyoe meunan ureuëng nyang paleng bahagia udeb lam donya na kheueh Rasulullah. Peue sabab meunan? Sebab makna hasanah fid dunya adalah hidayah Allah, petunjuk Allah. Rasulullah lah ureuëng nyang paleng paih, paleng sempurna mendapatkan petunjuk daripada Allah Subhanahu wa Taala. Nyan kheueh keu tauladan geutanyoe, ureuëng syiek nyang berbahagia. Sebagai terakhir geupeuingat lé Allah bak Nabi Muhammad, "Muhammad, akhirat itu lebih baik, lebih utama bagimu." Nyan keuh peudoman udeb geutanyoe. Nabi geupeuingat lé Allah Subhanahu wa Taala. Makanya Nabi watée geusarankan lé sahabat, "Ya Rasulullah, neulakée bak Allah, neulakée raseuki, neulakée beulanja, neulakée hareuta keupeue geutanyoe lé Nabi." "Bék lagée nyoe, ya Rasulullah. Teumpat éh pih meunoe." Sahabat geumawa kalon teumpat éh Nabi teungku, peuleupah kurma geucang-cang. Peuleupah kurma nyang geucang-cang. Nyan keuh kaso geuéh Nabi. Watée beudôh éh, meunyoe peuleupah kurma lagée tanyoe éh ateueh trieng dicang teungku, ka meuri bak badan pastilah, kan? Tapi Nabi deungon teuseunyum peue peugah bak sahabat, "Terima kasih bahwa droeneuh na peurhatian keu ulôn. Tapi lôn peugah bak geutanyoe, bék neusarankan lôn untuk lôn gantoe akhirat lôn ngon donya lôn. Bék neusarankan lôn meunan. Ka jeuet nyoe donya bagi lôn." Kareuna Nabi geupeurunoe lé Allah, "Wal akhiratu khairul laka minal ula." Nyan keuh geutanyoe teungku, watée tadeungoe ceurita udeb Rasulullah, nyoe keuh nyoe beujeuet keu peudoman. Peudoman udeb, ubé-bé ék kareuna tanyoe umat hana peubrat beusaba lagée Nabi, hana mungken. Tapi ubé-bé ék tapeubuet. Nyang tausaha tieb-tieb uroe, kiban cara, teutab uroe nyoe beuna takumpolkan keu akhirat. Uroe nyoe keu donya ka lheueh tapuwoe keu aneuëk peurumoh, keu akhirat peue teuma na ka. Na beureh ibadat uroe nyoe? Bék lé taéh malam. Seumayang qadha tabeureusakeun na tapeubuet kah? Makanya nyang geupeugah lé ulama, nyang hareuem taduek-duek malam bak teumpat hana faedah, bila geutanyoe seumayang-seumayang dum hana tabayeue ata Allah, utang qadha salat. Nyang utang seumayang. Tamulai seumayang bak umu 30. Balek bak 15 rata-rata. Berarti 15 thon tinggai seumayang meuturot-turot. Lheueh peue beungéh that keu Tuhan, ho. 15 thon sigoe meuleubak takeubah na. Ha kan? Watée ka tamulai seumayang, nyan payah qadha seumayang. Payah qadha seumayang. Sabe-sabe qadha laju. Maté lam qadha seumayang. Nyoe laén. Nyan kheun tobat. Kiban kheun nyan tobat? Pakon taqadha bunoe? Meunyeusal tanyoe tinggai seumayang beureusakeun. Meunyeusal tobat. Karena boleh Nabi, "At-taubatu an-nadmu." Tobat itu adalah penyesalan. Atau dalam matan laén geupeugah, "An-nadam taubatun." Penyesalan itu adalah taubat. Nya meunan. Tanda menyesal, buktikan. Qadha seumayang. Ipakat lagée peue bang, tamén teuka droe kah? Bék, takot geucekak singoh sideh. Bah qadha seumayang nyan. Ilée le that tinggai seumayang. Ikah mungken hana tom tinggai seumayang. Bah qadha-qadha seumayang keudroe ku. Maka ilôn na pernah lôn teumé aneuk muda, Pak, dalam perjalanan jak-jak lôn. Kalon aneuk muda nyan sabe jih. Le that seumayang lôn, kalon perhatikan. Jalé Isya. Ka itamah lom peurakaat. Lheueh Maghrib lôn kalon jan-jan, ka Maghrib lom, ka lhèe rakaat. Bunoe Maghrib lhèe rakaat, nyoe lhèe rakaat lom goe jih. Peue nam rakaat seumayang Maghrib jih? Meupisah-pisah. Lôn yakin qadha, tapi lôn teutap lôn tanyong. "Assalamualaikum, Dek." "Waalaikumsalam, Ustaz." "Kayém meurumpok tanyoe inoe?" "Nyo, Ustaz." "Kalon gata sabe lé seumayang Maghrib, lhèe rakaat, na lom lhèe rakaat teuk. Jan-jan trok 9 rakaat bileueng." "Lôn ba lôn ibadat mantong, Ustaz. Ilôn 3 thon tinggai seumayang." "Pakon?" Hom, lôn hana deuh sapeue sang-sang cit hana meunarék keu ibadat watée nyan. Nyan sira klik ceurita. Meuanggô-anggô lôn, muda mantong. Teuingat lôn gét kah meutuwah ngon lôn. Kiban keuh, nyan teuta ureuëng meunan payah peugah gét gob ngon tanyoe, bék tapeugah gét tanyoe. Nyan beuhati-hati nyan. Meuseu tanyoe tangieng ureuëng bakhe, bék lé tapeugah gét droe taju. Pakon, jih ureuëng nyoe bakhe eunteuk tobat, tanyoe ureuëng nyoe tobat teungoh bakhe bagi. Nyan ka nyan meuramah teuh. Tameudoa beugét. Ha, ban taeu ureuëng tuha, peumulia ureuëng tuha. Pakon, seumpat tuha udeb. Teuntée saja ka le peungalaman, ka le ibadat, ka le taubat, le geuh nyan amal ngon tanyoe. Muliakan mereka. Di ureuëng tuha geungieng di muda, peue kheun? Meutuwah keu aneuëk, walaupun latih. Pakon? Mantong muda, dan keudi dosa gohlom le desya. Nyang pike keudroe, ilôn 60 ka, na dosa meu-55. Atau na dosa meu-35. Selalu saja kita baik sangka terhadap orang lain. Watée taeu gob, tetap dia mempunyai positive thinking, pemikiran kita yang positif terhadap orang lain. Jangan pernah kita menduga-duga bahwa dia tidak baik, dia tidak baik, dan dia tidak baik. Seolah-olah taklaim droe teuh nyang paling gét, itu tidak boleh dalam agama. Tetap kita beugét zan kepada orang lain supaya penyakit batin beureulee beugadôh, tagantoe dengan maksiat batin, tagantoe dengan taubat batin. Nyang meunan supaya tanyoe gét. Ureuëng syiek ban meutuwah ayah yang berbahagia, geupeugah lom lé Allah bak Nabi Muhammad, "Muhammad, akhirat itu lebih baik dan kekal." Makanya ureuëng syiek meutuwah ayah yang berbahagia, meunyoe meunan, sama-sama tanyoe tausaha dan tameudoa tameulakée bak Allah. Akhé udeb tanyoe beujroh geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Sabe-sabe tameudoa, "Ya Allah, neubi keu lôn seulamat iman." Nyoe nyang bék tuwoe sagai-sagai, meudoa seulamat iman. Pat mantong meurumpok ngon teumat jaroe, neumeudoa keu lôn seulamat iman. Nyan mantong. Cuba neubayangkan, na ureuëng kheun keu geutanyoe siuroe 100 droe. 10 thon ka ureuëng kheun meunan. Doa lôn seulamat iman, wah. Meudoa keu lôn seulamat iman. Tiep-tiep uroe meudoa meunan, tiep-tiep uroe meudoa keu gob. Lôn tuan kira insya Allah, doa demi doa Allah pasti mendengar. Saboh saat na doa ureuëng nyang baca atau teumpat atau watée nyang mustajab doa bak watée nyan, insya Allah geukabulkan lé Allah. Maka geutanyoe Allah dengan seulamat iman. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan naimin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru wa lakal mulku kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultani. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana wal muslimin ila ahsanil ahwal. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinil Islam, tsabbit qulubana alal iman, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Ya mutawwilal umur, tawwil umurana, wa sahhih ajsadana, wa nawwir qulubana, wa tsabbit imanana, wa ahsin a'malana, wa wasi' arzaqana, wa ilal khairi qarribna wa anisy syarri ab'idna, waqdi hawaijana fid dini wad dunya wal akhirah, innaka ala kulli syai'in qadir. Demikian dakwah geutanyoe malam nyoe dalam rangka Maulid Nabi yang mulia yang dapat lôn tuan sampaikan. Mudah-mudahan berkenan, bermanfaat kepada kita bersama. Yang salah, silap, karut cupa kadang gasan dari lôn tuan, kepada Allah lôn tuan lakée ampun. Kepada para pendengar semuanya, kami mohon agar diperbanyak maaf. Hanya Allah yang geutanyoe sembah. Kepada Droeneuh nyan geutanyoe menyerahkan diri. Billahi taufiq wal hidayah, wal ridha wal inayah.